Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Keimah Thank you, Jesus. ka ning sak lo, amah rian ka ṭuan lai. Amen. Hallelujah. Amah Mah bia kha a ṭha bik ko, amah ka bochan lai. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungretheihnak kha tlau dih cang. Amen. Hallelujah. Keimah ka zun cang, khi khin ceu ka hmu, atu sungah keimah ka lawm. Bawi Jesuh a min ka hngalh ko, amah kha ka hngalchan. Amen. Ka thlarau kha ningzah Amen. Ruahchannak ka hmu cang. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungretheihnak kha tlau dih cang. Keimah ka zun cang, hi inn ceu ka hmu, atu cun ka keimah ka lawm. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Amah pennak a feh bantuk. Amah pakhat a khat. Amen. Hallelujah. A feh a kut chung i ka chiah vialte. Hallelujah. Ka chiah vialte ṭha tein a kan ko. Amen. Hallelujah. Vailamtahnak cungah a ceu kha hmu hmasa, ka lungretheihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zun cang, khi king ceu ka hmu, atu sun nitlak keimah ka lawm. Amen. Thank you, Lord Jesus. Ka sinain ka sual a mai lai. Jerusalem khua thar chungah umnak a ka pek lai. Hallelujah. Vailamtahnak cungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungretheihnak kha tlau dih cang. Keimah ka zun cang, khi kin ceu ka hmu, atu sun nitlak keimah ka lawm. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. Hallelujah. Tuzan zong caan ṭha kan petu hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzan a rak zohmi vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun a rak zoh laimi a hnu i a rak zoh ṭhanmi vialte zong Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Tuzan a zohmi nih tuzan ka chim dingmi Pathian rian ṭuantu hna, Pathian thawngṭha a chimtu, cawnpiaktu kan zate keimah tal in keimah tal in tuzan hi Pathian nih an kan autermi bia an kan chimtermi rian an kan fialmi a si caah tuzan hi keimah tal in Lai miphun, Chin pastor a simi hna, evangelist a simi hna, Khrih ah Khrihfabu ah leaders a ṭuanmi Pathian Khrihfabu zohkhenh tu hna cungah tuzan hi a bik in chim ka van duhmi kha a si i tuzan a zohmi zong nih share nak in thazaang biatak a karh khawhnak ding caah kan ram kan miphun Khrihfabu Pathian pennak ah biatak a karh khawhnak ding caah dinnak, dawtnak, thianhlimnak le biatak in Pathian rian kan ṭuan khawh i caan donghnak end times ah Jesuh Khrih caah zumh awk a tlakmi Chin miphun ah Thiang Thlarau biatak tein mei alh kan co i toihmi kan sinak ding caah tuzan zongah a zohmi nih share nak in thazaang van chuah u law timi zong sawm kan duh hna. Tuzan ka chim dingmi hi Bawipa nih chim dingah a ka fialmi rian a si. Keimah cu ka chim lengmang bantukin tuzan ah van nolh ka duhmi cu minung duh ning in bia a chimmi ka si lo. Minung innchungkhar nih zoh in bia a chimmi ka si lo. Pumpak zoh in bia a chimmi ka si lo. Mi zeihmanh thinlung ah ahote dawng caah anih caah tiah bia a chimmi ka si lo. A zatein Pathian rianṭuantu kan zate caah chimmi a si. Pathian thawngṭha chimtu kan zate caah chimmi a si. Pathian Khrihfabu ah rianṭuantu kan zate caah chimmi a si. Cucaah cun tuzan ah ka chimmi bia he Bawipa nih an kan chimtermi bia he na nunnak ah ai ton ahcun, na nunnak ah Thiang Thlarau nih sual an phawt, an cawnpiak ahcun na nunnak ah remh a zuam law ti zong sawm kan duh. Cun Pathian duhnak na nunnak ah a tuahmi, a tlingmi na si ahcun Jesuh na ton hlan tiang, Jesuh a rat hlan tiang cucu a ṭhami, a dikmi, cohlan awk a tlakmi thil kha a tlaih law ti zong kha thazaang pek kan duh. Hallelujah. Ka chim cucaah cun ahote chungkhar, ahote dawng, aho minung zoh in tuzan bia chim loin Pathian bia zoh in Pathian duhnak zoh in tuzan zong bia ka chim lai i Thiang Thlarau rak sawm law tiah sawm kan duh. Amen. Bawipa rak sawm. Thiang Thlarau cu cawnpiaktu a si. Pathian bia nih, Pathian thawngṭha nih, Pathian biatak nih kan hmurka a chuakmi Bawipa nih nangmah caah cawnpiaktu ṭhabik ah a hman khawh ti kha tuzaan zongah thazaang pek kan duh. Cucaah cun Thiang Thlarau rak sawm. Na thinlung in Bawipa rak sawm. Tuzaan ah Bawipa nih zeidah a ka cawnpiak lai? Bawipa nih zeidah Pathian in ka ṭuannak ah thawngṭha ka chimnak ah ka nun ah zeidah a ka cawnpiak lai timi hi tuaidornak tein rak ngai law tiah kan sawm. Pastor te hi cawnpiak. Pastor le evangelist le hruaitu hi mi cawnpiak kha a nautat tukmi Lai miphun ah kan si. Midang nih thla van campiak zong kha ai nautat ngaimi tampi kan si. Pastor kan si, evangelist kan si, Khrihfabu hruaitu kan si ti khi kan lungpup, kan lung a puam ding a si lo. Kan lung ai phorhlawt ding a si lo. Kan lung ah cungah a cawisang ding kha kan si hrimhrim lo. Pathian sal kan si. Pathian caah a dir dingmi kan si. Minung nih an duh duh lo kha ruah loin Bawipa biatak tu kha mi zei paoh cungah mirum hna hmai ah, sifak hmai ah, zei bantuk bawi bawi lo hmai ah, zei bantuk i minung hmai zongah a chim ngam dingmi kha kan si. Amen. Mi mit hmai zoh dingmi kan si lo. Cu bantukin pastor zong hi minung kan si, a palh khomi lawngte kan si. Evangelist zong a palh khomi lawngte kan si. Khrihfabu hruaitu zong a palh khomi minung lawngte kan si caah Pathian biatak a rat tikah thinlung tuaidornak he ngeih a biapi tuk. Kan degree a put in cun Pathian biatak ngeih khawh a si lo. Kan position, pastor kan sinak, evangelist kan sinak in a put in cun mi bia ngeih khawh a si lo. Cucaah cun zeizong vialte in hneksak u a ti. Amen. Pathian nih Bible nih Jesuh nih zultu hna nih in kan cawnpiakmi cu Thlarau hin hneksak u an kan ti. Bia, prophet piohmi, biachimmi, thawngṭha chimmi vialte hi hneksak u an kan ti. Amen. Cu kan hneksaknak ding caah a takmi biatak kha kan hman hau. Bible ca kan hman hau, Thiang Thlarau cawnpiaknak lamhruainak kan hman hau. Kanmah doctrine e, annih doctrine e, hihi cu ka duhmi, duh lomi a si tiah mah duhnak thim in, mah duh lomi hlawt in hneksak phung a si lo. Pathian rianṭuannak cu a tling tein hneksak ding a si. A tling tein kan duh zong duh lo zong ah hneksak ding a si timi kha tuzan zong theihter kan sawm hna. Tuzan hrim cu pastor nan si ahcun, evangelist nan si ahcun, Pathian rianṭuantu hruaitu nan si ahcun, tuaidornak he hi bia hi rak ngai u tiah kan sawm hna. Zeicah kan ram miphun damnak si, Khrihfabu damnak si, innchungkhar luatnak a si. Kan ram kan miphun Khrihfabu a zawt tuknak, innchungkhar a zawt tuknak hi a hrampi hi kanmah cawnpiaktu ruangah dawh kan si cu. Kanmah pastor te, kanmah evangelist pawl, kanmah Khrihfabu hruaitu pawl Pathian kan ṭihzah lo ruangah le Pathian kan upat lo ruangah le Pathian kha nawlngeitu bawi ah kan ser lo, lo ruangah le Pathian thianhlimnak kan zoh lo ruangah le Pathian a dingmi sinak, Pathian biatak in a nungmi, Pathian zeizong te cungah nawl ngeitu a sinak kha kan zoh lo caah kanmah duh ning in vawlei kal ning in minung kal ning in kan zoh caah hin Khrihfabu ah Thiang Thlarau rian a ṭuan kho lo. Ram le miphun ah a dam ti lo. Khrihfabu a ṭhawn lo ahcun ram le miphun a ṭhawng kho lo. Khrihfabu ah Thiang Thlarau rianṭuannak mei alh ṭhawnnak a um lo ahcun cu Khrihfabu cio ah a thimi mei alh mei alh lo a thih ahcun cu ram le miphun ah siseh chungkhar ah cu mei alhnak a ṭhawng kho ti lo. Pathian biatak a ṭhawng kho ti lo. Pathian biatak kha a luang kho ti lo. Khrihfabu hi a luangmi tiva bantukin a thiangmi, a dammi, a ṭhawngmi Pathian muisam, Pathian sining biatak in a luang i ram le miphun ah chungkhar ah hna nih an din an ei dingmi kha a si. Kanmah cu zei bantuk khua caan paoh ah tlang cungah ceuhmi mei bantukin a vang zungzal dingmi kha kan si. Cucaah cun Khrihfabu tampi ah hin Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu Khrihfabu tampi mei a ceu lo. Khrihfabu tampi mei a ceu lo. Khrihfabu tampi mei alh ti lo. Khrihfabu tampi hi a mui cang. Khrihfabu tampi hi an mei kha a mit cang. An mei alh kha um ti lo, a dai cang. Khrihfabu tampi hi muihnak nih a zelh cang. Khrihfabu tampi hi vawlei thil nih a khuh cang. Minung duhnak nawlngeihnak nih a khuh cang caah cucu zei ruang dah si? Cawnpiaktu nangmah le keimah evangelist pastor Khrihfabu hruaitu nih a pakhatnak ah Pathian kan i kan zulh lo caah le Pathian bia kan i tlaih lo caah le Pathian cawnpiakmi nawl kan ngeih lo caah Thiang Thlarau kha kan nun kan pek lo amah nih an kan sersiam lo amah nih an kan hruai lo caah kanmah duhning kanmah kan doctrine kan zumhnak in cawnpiaktu pastor nih Khrihfabu Jesuh ta a simi nangmah le keimah nih darhmi a si lomi nangmah le keimah nih cawkmi a si lomi Jesuh ai ah a ṭuanmi Jesuh ta a zohkhenhmi Jesuh nih fialmi nangmah le keimah cawnpiaktu nih zumh awk kan tlak lo tikah kan nun a thianghlim lo tikah kan hmurka kan nunput kan chungkhar kan nupi kan fale ah Khrih muisam a cuan lo tikah dawtnak biatak kan nunnak ah kan ngeih lo tikah Jesuh cawnpiakmi bia nawl ngeitu ah kan ser lo tikah Pathian duhnak in kan kal lo tikah Pathian kan ṭihzah lo tikah atu bantuk kum tampi a rauh tikah Chin miphun thlarau lei ah hi tluk in kan zawtnak kan muihnak cucaah cun nangmah keimah tu zan ah pastor hna evangelist hna en ṭham kan phan cang i Jesuh a ra deng cang i Jesuh hi nangmah le keimah chan ah kan ton lai caah kanmah generation nih Jesuh hi kan ton lai kan hmaika te ah um. Cucaah cun a daithlang ding kan si ti lo. Bawipa nih tuzan hi Chin miphun pastor, evangelist, leader vialte Pathian biatak theihternak ding caah siseh, Pathian nih ralrin piaknak ding caah siseh tuzan hi a ka auter ṭhanmi a si. Amen. Hallelujah. Bawipa fialmi, Bawipa kawhmi ka si caah ralṭha tein ka chim ngam. Aho mithmai hmanh kan zoh hna lo tuzan ah. Amen. Kum 60 Pathian rian a ṭuan cangmi zong nan mithmai kan zoh hna lo. Amen. PhD a tomtom ngeimi zong na mithmai kan zoh hna lo. Ka pa le ka pa le ṭhi a simi zong, ka u le ṭhi a simi zong, Khrihfabu ah kum tampi a min thangmi zong nan si ah, cauk tampi a ṭialmi zong nan si ah, ahohmanh na mithmai kan zoh hna lo. A ka thlahtu, a ka thimtu, a ka fialtu, nawl vialte, nawlngeihnak vialte a ngeitu Jesuh Khrih. Amen. Nawlngeihnak vialte a ngeitu Jesuh Khrih. Bia an kan ceihtu siangpahrang kan Bawipa Jesuh Khrih mithmai zoh in tuzan hi pastor rianṭuantu kong evangelist Khrihfabu rianṭuantu ṭuantu mi hna sinah amah Bawipa zoh in tuzan hi bia ka chim ngamnak a si. Amen. Keimah keimah zoh in bia a chim ngammi ka si lo. Keimah ka minung sinak nih power zong ka ngei lo, authority zong ka ngei lo. Keimah ka minung sinak nih mi cawnpiak khawhnak zong ka ngei lo. Mi chimhhrinnak zong ka cungah a um lo. Keimah ka minung sinak nih mi warning peknak zong kai chuahpimi nun ah a um lo. Anain Khrih thawngin, hallelujah, Khrih nih kawhmi, fialmi, thimmi miphun caah miphun caah dir dingah miphun caah hmaichuak dingah miphun caah biatak hruai dingah Bawipa nih chiti a ka thuh i rian a ka pek ka calling cu Jeremiah bantukin miphun caah a rawkmi vialte hrawh a si a rawkmi vialte ṭheh a si a ṭha lomi vialte phawi a si Jeremiah bantukin biatak a simi tu a si. Pathian duhnak kha au a si. Pathian tinhmi kha mipi sinah phuan a si. Cucu ka calling a si. Cucaah cun kha chungah ummi vialte cu Khrih Jesuh thawngin Jesuh Khrih aiawh ah a dirmi ka si bantukin Jesuh Khrih caah chimmi ka si bantukin Mi zei paoh hi Pathian fa a simi paoh cu Jesuh Khrih ka Bawipa le ka Khamhtu tiah a zummi paoh cu tuzan ah siknak nawl kan ngei hna. Amen. Hallelujah. Nan sualnak, nan palhnak chimnak nawl kan ngeih hna. Pathian nih nawl pekmi, authority pekmi a rianṭuannak ding caah ka kut cungah a chiah. Power, rian ṭuan khawhnak ka kut cungah a chiah. Cu min in, cu thawng in tuzan ah biachim kai timhmi cu si. Amen. Hallelujah. Cucaah cun ka kumkhua na zoh ahcun na ngai kho lai lo. Ka experience na zoh ahcun na ngai kho lai lo. Cun ka sining ka dirhmun na zoh ahcun na ngai duh lai lo. Bawipa na zoh ahcun, a bia na zoh ahcun, Amen. Ka ka chung i ka kaa chung a chuakmi na hneksak ahcun, na thlarau Pathian fa si ahcun tuaidornak na ngei kho lai. Hallelujah. Bawipa nih fiannak an pe ko hna seh. Cucaah tuzan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi cu cawnpiaktu ah sawmmi pastor le evangelist hi pakhatnak ah chim ka duh. Khrihfabu kip ah zei ruangah dah na lamh timi question na tuah bal maw? Zei ruangah dah Khrihfabu kip ah nai chawh timi question na tuah bal maw? Zei ruangah dah Khrihfabu mi Khrihfabu ah na lamh khawh ti khi Bawipa sinah bia na hal bal maw? Bawipa nih zei caah dah an lamhter? Zei caah dah Khrihfabu dang ah a thawngṭha chim ding, a rian ṭuan ding in sawmmi, kawhmi na si timi khi a pakhatnak ah nihin ni tiang Khrihfabu nan lamh chungah siseh, nihin ni tiang rian nan ṭuannak ah Pathian hal in Pathian sinah thlacam in a ruang a sullam an kawh hnawhchan an fial hnawhchan kha zeidah a si timi kha bia an hal bang maw? Cucaah cun chim kan duhmi cu a biapi tukmi cu Pathian evangelist pastor na si tikah cawnpiaktu ah sawmmi na si tikah cawnpiaktu ah auhmi na si tikah Khrihfabu na lamh tikah hin a biapi tukmi cu nangmah pumpak in na kal lo timi kha kan philh lo ding si. Nangmah aiawh nangmah min na chuahmi nai chuahpimi min nun sining in na kal lo timi kha a biapi tuk. Atu zong keimah hi keimah minung sining in bia ka chim lo timi hi keimah zong nih kai theih i nanmah zong nih nan theih kha a biapi. Pathian min kan put paoh ah, Pathian min kan hman paoh ah, Pathian rian, Pathian thil timi Pathian aa pehtlaimi kong ah cun kanmah pumpak aiawh in kan kal bal lo. Kanmah pumpak minṭhat minthan duh ah kan kal lo, kan chim lo. Kanmah pumpak minthatnak ah rian kan ṭuan lo. Kanmah caah a si lo ti kha a biapi taktakmi pakhatnak ah kan theih dingmi cu si. Amen. Cucaah cun Jesuh Khrih min a pumi kan na si caah Khrihfabu ah na dir tikah Baibal ca naa tlaih i Jesuh min Pathian min na hman tikah Khrihfabu ah na dir cawnpiak na kal tikah nangmah pumpak nangmah pumpak in rian a ṭuanmi a chimmi na si lo. Jesuh Khrih aiawh in biatak a chim dingmi ka si timi kha pakhatnak ah cucu a biapi tuk. Amen. Hihi Bawipa nih Chin miphun vialte hi kan lungput, kan ruahning, kan i tinhmi a hmaan lo caah tuzan ah cucu a pakhatnak ah a ka chimtermi cu si. Bawipa nih a ka cawnpiakmi cu si. Atu ah evangelist kan tampi. Jesuh nih a chim bantukin end time ahcun caan donghnak ahcun ka min in minung tampi an ra lai tiah a ti. Amen. Ka min minung tampi an ra lai nain a tak an si dih lai lo tiah a ti. Jesuh min cu hman dih a si lai nain Jesuh min a hmangmi paohpaoh hi Pathian thlahmi an si dih lo timi Baibal ca fiang tein an kan cawnpiak. Cucaah cun a cheu hi Pathian thlahmi an si i a cheu hi khatal kan chim ahcun Satan thlahmi an si. Cucaah cun Pathian thlahmi na si ahcun Pathian bia, Pathian ai ah, Pathian nunzia, Pathian duhning kha nai put a hau. Pathian sunparnak, minthatnak pek in na kal a hau, na lamh a hau. Nain nangmah ai ah a kalmi na si ahcun na degree, na degree, na position, na cawn ruangah nangmah minung sining in na va kal i Pathian bia na va hman ahcun khakha Bawipa sin thlahmi na si lo. Cucu a pakhatnak thlarau ram ah an kan hmutu Pathian si. Amen. Cucaah cun kan nunning kan sining i mi Khrihfabu pulpit kan phak tikah mi kan cawnpiak hna tikah zeitindah zeitindah ka phak zei caah dah ka phak zei tu ah dah ka phak aho min dah ka put aho rian dah ka ṭuan timi pakhatnak ah a biapi tukmi kan philh lo ding cu si. Kan Bawipa Jesuh a min na hmenmi, a rian na ṭuanmi atu hi a rak ra cuahmah cang. Amen. Hallelujah. Cucaah cun Bawipa nih a rat hlan ah hin a duhnak in rian kan ṭuan, a min kan put khawhnak ding caah, amah duhning in zumh awk tlak rian kan ṭuannak ding caah hin Bawipa nih ralrinnak an kan pekmi bia a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Pahnihnak, pahnihnak a biapi tukmi zei ca dah kan rat, zei ruang dah kan rat, zei dah kan tuah lai timi pakhatnak, step pakhatnak ah na theih hnu in step pahnihnak ah Thawngṭha na chim tikah, Pathian kong na chim tikah, Laimi tampi nih hi zawn hi kan tlawrhmi cu Pathian bia chim ding kan dir tikah, Mirang holh cun the whole counsels of God. Pathian a za tein chim kha kan rian a si. Minung duhnak in Pathian a ṭhatnak, a dawtnak, a vel, a ngaihthiamnak, a khamhnak, sualnak ngaithiamtu a sinak kha fapa tlaupa tuanbia lawnglawng kha a sual lio i ngaknu an chehmi lawnglawng kha kha bantuk design lawnglawng khan Bawipa nih thawngṭha chim kha a duhmi a si lo. A cheu chum lawng te lak in mi nih an duh dingmi, mi nih an ngaih fuam dingmi, minung nih an cohlanmi tiang lawng kha Bawipa nih a kong hi a rian hi chim le ṭuan hi an kan fialmi a si lo. Pathian sining zate in a dih um ek in a chim ding mipi a theihter dingmi hna kan si. An sualnak zong nan chimh hna ding si. An palhnak zong nan chimh hna ding si. Pathian dinnak zong nan chimh hna ding si. Pathian thianhlimnak zong nan chimh hna ding si. Amen. Pathian biaceihnak zong nan chimh hna ding si. Pathian thinhunnak zong nan chimh hna ding si. Pathian nih hell ah thlak lainak ding siseh, Jesuh Khrih a rat lainak i sai vialte Jesuh Khrih a ra ṭhan lai timi timhcia tein um u, ralring tein um u timi zong Jesuh Khrih a rat lainak tiang kha a chim dingmi kha kan si. Amen. Warning a pe dingmi zong kan si. An nun ah Bawipa duh lomi zeidah um hi Khrihfabu ah Bawipa duh lomi zeidah a um ti kha an duh duh lo zongah an tuah cuahmahmi Bawipa duh lomi si ahcun hi thil hi Bawipa duhmi a si lo ngawl u. Bawipa biaceihnak a ra lai tiah a chim ngam dingmi kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thianhlimnak a chim ngam dingmi kan si. Amen. Thianhlim cu Pathian cu an kan kotu Pathian cu a thianghlim bantukin nangmah zong nannih zong nan thianghlim lai tiah Bible nih in kan cawnpiak. Amen. Pathian rianṭuantu hna, Pathian thawngṭha chimtu hna, Khrihfa, Pathian fale hna i thianhlim hi Bawipa nawl pekmi hna a rak si. Dinnak in nun te hna, dinnak in rianṭuan te hna, dinnak in khuasak te hna Pathian duhmi a si caah kha bantuk kha dinnak kong te hna biatak tein chim dingmi a si. Pathian biaceihnak sual man cu thihnak, Pathian nawl ngaih lo cu dantatnak a ra lai timi Bawipa nih an kan cawnpiakmi kan hmailei ah hremnak fa bik a ra lai a timtuah cang u ti te hna hi Pathian nawl pekmi ralrinnak pekmi a si. Cucaah cun minung sualnak a nalhpiaktu kha kannih cu kan si lo. Pastor le evangelist cu minung sual a nalhpiaktu kan si lo. Minung sual a khuhpiaktu kan si lo. Minung ṭhatlonak kha a phisin piaktu kan si lo. Amen. Pastor le evangelist cu an thlarau khamhnak ah siseh, an thlarau ṭhannak ah siseh, Thiang Thlarau thei an parnak ah siseh, zumh awk tlak tein rian an ṭuan i Bawipa duhning in dinnak, thianhlimnak biatak in an nunnak ding caah le Bawipa sunparnak an langhnak ding caah Pathian bia tak kha rawt hna dingmi kha an si. Amen. Hallelujah. Cucu kan ram, kan miphun, Khrihfabu ah a tlau cang caah atu hi Bawipa nih an kan auternak a si. Remh caan a za cang. Kan thawngtha chim ning thlen caan a za cang. Pulpit kha entertainment ah hman ding a si lo. Capo tuahnak le mi nihnak le mi a nuamhnak ah hman ding a si lo. Amen. Puai tuahnak, laamnak, taksa duhnak, nuamhnak, a nuammi thil ah hman ding a si lo. Atu kan pulpit ah show lawng te a si cang. Mino nih siseh, Sunday school nih siseh, thawngṭha chimtu nih siseh, kan pulpit khi TV bantukin kan duhmi zohnak channel ah kan hman cang. TV bantukin kan duhmi piahnak thlennak step by step in program pakhat hnu pakhat in ai dawh ning in a ṭha ning a nuam ning in caan a hmangmi kan lo cang. Khakha Bawipa nih an kan fialmi a si lo. Amen. Minung nih puai tuahnak, taksa nuamhnak, a dang tein an tuah ko. Hmun dang te ah tuah khawh a si ko. Pathian min hmannak, Pathian rian ṭuannak, Pathian thangṭhatnak, Pathian a thianghlimmi Bawipa min hmannak ahcun vawlei thil he minung duhnak he minung duhmi bia chim in capo phunkip tuah le mi nih an duhmi ngeih nuam chim le Mi nih an zoh fuammi acting phunkip piah le laam le mi nih an ngaih duhmi aw ṭha ṭha tampi dawhdawh in sak kha Bawipa nih a duhmi a si lo. Thawngṭha kan chim tik zongah mi nih a thiam bak ka ti hna seh, mi nih ka uar hna seh, Mi nih a thawngtha chim zia, a tahchunhnak lak zia, a fiang bak, a tliang bak, cawnpiak a thiam ka ti hna seh tiah minung nih uarmi lei in zeizong vialte kha chim ding a si lo. Tahchunhnak an fiannak ding caah tahchunhnak lak cu a ṭha. An fiannak ding caah Thil pakhatkhat hman cu a ṭha. Nain capo entertainment le mi nuamhnak ah kan hman dingmi a si lo. Kan over tuk. Khakha Bawipa cohlanmi a si lo. Cun an sualnak khuhpiak na rian a si lo. An palhnak khuhpiak na rian a si lo. An tuahmi sualnak kha Na va hnatlakpi kha na rian a si lo. An tuahmi Khrihfa Bawipa duh lonak, Bawipa duh lo i an nunmi hnatlakpi kha na rian a si lo. Kannih cu a rawkmi remh ding, a, a tak lomi kha zei si? Hrawh ding, a takmi nun in nun ding, Pathian biatak duh ning in an kalnak ding caah rianṭuantu hmaisawk kan si. Cucu zoh nangmah pastor evangelist nih Na thianhlim lo ahcun, na taksa pum a thianhlim lo ahcun, na chiaṭha thleidannak a thianhlim lo ahcun, na nupa sinak a thian lo ahcun, na kut a thian lo ahcun, na hmurka, na biachim a thian lo ahcun, na khurruahnak, na mit, na hna, na pum i ummi a thianhlim lo ahcun zeitindah mi cu thianhlimnak cu na cawnpiak khawh hna lai? Zeitindah mi cu thianhlim nun cu biatak cu na chim khawh lai? Nangmah zong kha na din lo ahcun, dinfelnak in rian na ṭuan lo ahcun, na chawva ah siseh, chawva kongah siseh, rianṭuannak kongah siseh, Pathian nih vawlei ah nunnak an pek, na tuahsermi vialte na dinfel lo i dinnak na dirpi lo ahcun zeitindah na Khrihfabu le Pathian fale cu midang Khrihfabu cu dinnak cu zeitindah na cawnpiak khawh hna lai? Nangmah nih biatak in na nun lo ahcun nangmah kha Pathian nih cawnpiakmi biatak, Jesuh nih nawlpiakmi biatak, Bible nih an kan cawnpiakmi bia kha a tlaih in a takmi chungah na nun lo ahcun zeitindah na Khrihfabu le Pathian fale hna na phaknak Khrihfabu ah biatak cu zeitindah na cawnpiak khawh hna lai? Nangmah zong zeitindah thlarau na khah lo ahcun, thlarau thei na par lo ahcun, thlarau in na khah lo ahcun zeitindah Khrihfabu hna thlarau in khahnak le thlarau theipar chihnak cu zeitindah na cawnpiak na hruai khawh hna lai. Cucu kan Chinram Pathian rianṭuantu ah Bawipa nih a hmuh ti lomi a si. Atu thawngṭha chimmi pulpit cungah kaimi vialte khi a kong chim lawng te kha a si. Jesuh kong chim, Paul te hna kong chim, Pathian minung te hna an kong va chim in kan dih tal lengmang. Kan nunnak ah cu kong kan chimmi kha a um maw? Annih kong kan chimmi kha kan zul maw, kan tuahpi maw, kan kut kan nunnak ah hin an kan cawnpiakmi, an kan hmuhsakmi hmanthlak kha kan nunnak ah hin cucu kan zul maw, kan tuah maw ti kha Pastor Evangelist nih a pakhatnak ah mi kan cawnpiak hlan ah kan nunnak ah thei a par ding si. Amen. Hallelujah. Bible nih pei Timote cak chungah pei a innchungkhar hmanh a hruai khawh lo ahcun zeitindah Khrihfabu cu a hruai khawh lai? Kanmah kanmah hmanh kan uk khawh lo ahcun zeitindah midang cu kan cawnpiak khawh hna lai? Kanmah le kanmah hmanh Thiang Thlarau in kan khah lo ahcun Bawipa aw kan theih lo ahcun zeitindah Bawipa aw theihnak cu kan cawnpiak khawh hna lai? Atu ah ka ngaihchiat tukmi cu kum 60 hna Pathian rian nan ṭuan i keimah ka kum nakin khi let khat hrawng hna Pathian rian nan ṭuan cang i Bawipa aw hna nan theih lomi kha khuaruahhar bak cu si. A nungmi Pathian holh a thiammi a fale a chawntu a aw hna nan theih lo i Pathian rian nan ṭuan. Zeitindah Pathian aw theih lo Pathian rian nan ṭuan khawh? Zeitindah Pathian aw theih lo in pastor nan ṭuan khawh? Zeitindah Pathian calling theih lo in zeitindah evangelist nan ṭuan khawh? Pathian rian cu amah kawh auhnak in ai thawk si cu. Bible ca zoh u. Bawipa rian a ṭuanmi vialte khi Bawipa in a kawhmi hna, a thimmi hna, a chawnhmi hna lawng te dakaw an si cu. Kha. Nang cu Bible sianginn kha in na degree in dakaw Pathian in na ṭuan cu. Certificate in thlarau rian ṭuan phung a si lo. Bible sianginn kaimi cu a ṭha, mi zei paoh kan kai ding si. A kai khomi paoh hi Pathian bia a cawng ding lawng te kan si. Bible sianginn a kaimi paoh hi Pathian bia a cawng ding kan si. Nain kan degree nih, kan certificate nih pastor le evangelist ṭuan ding kan si lo. Bawipa kawh auhnak kan thei maw? Amen. Bawipa fialmi kan thei maw tiah Bawipa kawh auhnak lawnglawng in pastor evangelist a ṭuan dingmi kan si. Atu ah so certificate in dakaw Pathian in nan ṭuan cu thawngṭha nan chim cu. Zeitindah nan nun ah hin Pathian bia nan tuah khawh lai? Kan taksa nih Pathian bia zulh khawh a si lo cu. Kan taksa duhnak a ṭhawng tuk cu. Kan taksa duhnak nih Pathian bia nawl ngeih khawh a si lo. Thiang Thlarau kawhmi toihmi kan si hnu lawnglawng ah kan taksa duhnak kha kan tei khawh i kan taksa duhnak kan thah khawh i kan taksa duhnak kha zeitin si Bawipa ṭhawnnak in an kan bawmh i Bawipa duh ningin thlarau ram ah kan kal i kan ṭhan. Thlarau ram ah Bawipa nih an kan cawnpiak hnu lawnglawng ah dakaw Pathian rianṭuan nai a thawk a si cu. Certificate in Pathian rianṭuan nai thawh ahcun zeitik hmanh ah thlarau aw zong na thei kho lai lo. Thiang thlarau rianṭuannak zong na pemh kho lai lo. Pathian rian ka ṭuannak a sau lo nain kan chim hna lai. Pathian rian ka ṭuannak a sau lo nain Bawipa vel ngen tuk caah Bawipa kai thim ve caah Bawipa aw a lamkip in ka nunnak ah a ra zungzal. Bawipa chawnhnak hi a lam a tam tuk. Bawipa aw hi a lam a tam tuk. Na tlaih khawh, tlaih khawh lo, na theih, theih khawh lo cu si. Kum 60 hna, kum 30 hna, kum hra leng hna ta ko si. Kum hra leng hna pastor tuan i, evangelist tuan i, kan ṭuannak Khrihfabu ah theipar lo, thlarau in khah lo, Satan ral zong tei lo, Bawipa aw zong theih lo cu cu ai palh cu. Is something wrong. Kan ṭuan piak an timi a ṭhawngmi si cu. Amen. Power a ngeimi si cu. A fimmi si cu. Biaceihtu a si cu. Dinnak, thianhlimnak, biatak. Kan Pathian hi tuak men, ruat men. Kha a bia ka pu, kha a rian ka ṭuan a timi khi tuak men. A mak tukmi thil dawkaw a si cu. Kan Pathian cu supernatural rian a ṭuanmi a si. Minung bantuk in normal rian a ṭuanmi a si lo cu. Mi thinlung a thleng khotu, mi zong thar a chuah khotu, thlarau thinlung taksa khuacaan sermi vialte in Bawipa a rian ṭuan khomi kan Pa Pathian rian a ṭuanmi kan si timi hi khuaruahhar tuk in dawkaw a nung dingmi kan si cu. Nangmah le keimah hna nih thawngṭha kan chim khawhmi, pastor kan si khawhmi, evangelist kan si khawhmi, Khrihfabu ah hruaitu kan si khawhmi te hna hi a sunglawi tukmi rian dakaw, a biapi tukmi rian dakaw a ṭuanmi kan si cu. Amen. Cucaah cun Pathian ṭihzahnak in, Pathian dawtnak in, a bia a nawlngaihnak in, thinlung dihlak in a rian a ṭuan dingmi kan si hi cucu Bawipa nih an kan duhpiakmi cu si. Amen. Zohhmanh u. Lamkaltu chungah Paul nih a chimmi kan chim lai. Lamkaltu a ngen pakulnak ah lamkaltu a ngen pakul a hme 25 in ti 31 tiang na rel ahcun fiang tein na hmuh lai. A hme 26 nak ah a chimmi cu Zeitin ti a ti si ahcun oh a hme 27 nak ah a chimmi cu zeicahtiah a ti. Pathian nih aa tinhmi kha ti. Zei Pathian nih ai tinhmi kha a dih umnak in kan chimh dih cikcek hna. Amen. I ka nganhmi zeihmanh a um lo tiah a ti hna. Hallelujah. Paul nih a rianṭuannak ah hin Pathian nih ai tinhmi, Pathian tinhmi, Pathian duhmi, Pathian sining, Pathian rianṭuan ning vialte kha a dih umnak in kan chimh dih cikcek hna. Ka nganhmi pakhat hmanh a um lo. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak cucu Paul ka uar tuknak cu si. Hi pa Paul hi a nun ka zoh tikah, a thawngtha ka rel tikah, a ca ka rel tikah ka nun a ka suk tuk, ka duh kho tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun Pathian rian, Pathian rian a ṭuanmi, a chimmi na si ahcun Pathian nih a tinhmi a za tein a chim dingmi kha na si. Amen. Pathian sining a dih umnak in a cawnpiak dingmi kha na si. Minung nih an duhmi, minung nih ngaih an nuammi lawng kha a chim ding na si lo. Amen. Hallelujah. Minung nih ngaihthiamnak an duh tuk. Minung nih dawtnak an duh tuk. Minung nih cun sualnak na tuah peng lai i ṭhatlonak na tuah peng Bawipa nih ka ngaithiam zungzal seh ti kha mi tampi nih cun an duh cu. Ka duhmi ka tuah pa in Bawipa nih thluachuah ka pe seh ti kha an duh cu minung nih cun. Minung nih cun ka duhmi ka taksa sinak vawlei ah duh paoh in ka nung pah lai i van zong ka kai pah lai i Bawipa sunparnak zong ka langhter lai ti kha an duh cu. Minung nih cun minung duhnak rian ka ṭuan lai, vawlei in ka kal lai i Thiang Thlarau ṭhawnnak zong in khat ning ti kha an duh cu. Master, uktu bawi pahnih si khawh a si lo. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun minung duhmi a chimmi cu kan chimh hna, minung nih dawkaw an doh hna cu. Cucu na thei bal maw? Minung duhmi a chimmi cu minung nih an doh hna cu. Zeicah atu Khrihfabu 90% cu Thiang Thlarau rian a ṭuan lo. 90% cu Jesuh Khrih a um lo, a ṭhu lo. Atu i Khrihfabu ah rian a ṭuan nan timi hi nan ṭuanter chommi dawh tampi um cu. Nan emotion, nan tuimi, nan kehkuaimi tampi khi Thiang Thlarau sin a rami taktak a si lomi tampi cu. Nan tuah chommi, nan ser chommi a tuh a deu a tampi cu. Bawipa rianṭuannak, Bawipa bia umnak ah hin revival a tla tawn. Amen. Revival timi a takmi revive nun tharchuahnak nun hlawtnak in a thar ah umpinak timi kha revive kan timi revival timi cu a si. Tui sawsawh a si lo. Emotion sawsawh a si lo. Au sawsawh a si lo. Khakha cu khi zoh hna hmanh u. Biaknak a si lomi hmanh night club zoh hna hmanh u. Leng i a tuahmi concert zoh hna hmanh u. An tui, an lam, an i nuam tuk lai. An fire tuk lai. Cucaah cun revive timi cu thar a chuah kha si cu. Nun a hmuh. Nun hlun a thlen kha si cu. Cucu atu Khrihfabu tampi revival nan timi hi Thiang Thlarau si a rami a salomi a tampi cu Bawipa nih a ka cawnpiak cu. Zeicaah minung duhnak lawngte nan chim tikah Khrihfabu tampi nih hin minung nih kan duhnak a chim lai. Kan duh ning in an kan cawnpiak lai tiah kawhmi tampi nan um cu. Cucu thlarau ram ah nan thei kho lai lo. Thlarau ram ah nan thei kho lai lo. Zoh hmanh u, taste hmanh u kan chim hna lai. Atu evangelist pawl, pastor, Khrihfabu ai chok cuahmah mi hi ral tuk kong hi Bawipa nih a duh bak lomi a si timi hi Bible ca zong nih kan cawnpiak. Bawipa bia zong a si. Thahnak, nawnnak, cozah dohnak, vui tampi kum nga chung ka chim cang. Bible ca zong ah cawnpiakmi si. Peter mah a nam a chiahtermi si mu. Jesuh Khrih zong nih a zultu Rom cozah dohnak a cawnpiak hna lo. Cozah doh timi hriamnam in Ramthlen timi hi Khrih zultu zumtu hna an kan fialmi nawlbia a si lo. Bawipa duh lomi a si. A pemhmi nih cawn chim hmanh hna u. A vui hnihnak an au ti lai lo. An sualnak, an palhnak chim hmanh hna u. Crusade tuah hmanh hna u. Second time an au ti lai lo. Nain an tuahmi sualnak thuh piak hna u law Bawipa kong lawngte chim hna u, Bawipa ṭhatnak lawngte chim hna u, Bawipa thluachuah lawngte chim hna u law an auh zungzal hna lai. Mi kong theih cu kan duh tuk cu teh. Jesuh kong a ngeih sawsawh lawng ngeih i tuah lo ding cu kan duh tuk cu teh. Zarhpini ah crusade ah camping ah Bawipa ṭhatnak kong ngeih, Pathian a ṭhatnak a ngaihthiamnak ngei. Baibal ca chung i ṭialmi kong kha video bantuk in zoh i zatlan a dih ahcun dihter. Pumh a dih ahcun dihter. Mah nih cawn duh ti lo, mah nih tuah duh ti lo cu a nuam tuk te. Jesuh kong Baibal Khrihfa cu ngeih lawng ngeih ding cu a nuam tuk cu te. Mah cucu pei Khrihfabu tampi kan Lai Khrihfabu ah cu thil cu vawlei nih minung duhnak cung a sang tuk cang i cucaah cun zoh hmanh u hneksak u nan ka zumh lo ahcun tukum ah hneksak u. A tak evangelist tak na si le si lo cu na theih lai. Pastor tak si le si lo cu na theih lai. Minung sualnak Pathian biaceihnak Pathian nih a ra lai dingmi End time i a ummi hremnak chim hmanh hlah u law a vui hnihnak ah a nau ti hna lai lo. Cucu kan ram kan miphun kan Khrihfabu sin cu si. Zeicahdah an auh peng? Na tuak bal maw? A cheukhat cu fale cawnpiak nih an auh hna. An nu le an pa nih cawnpiak an zuam lo i an auh hna, phaisa an pek hna. An fale cawnpiak dingah rian an ṭuan, an busy. Let us say nangmah kha an fale cawnpiaktu ah dakaw chawva in an i thleng cu. Khati hna khi na ruat tawn maw? Nangmah nih na va ti ding hna cu na fale hi nan cawnpiak hna lai. Amen. Nan fale hi thla nan cawnpiak hna lai. Nan fale hi thlarau le nan ṭhenter lai. Chungkhar pumnak nan tuah lai. Nan fale hi nanmah kut ah Bawipa nih a chiah. Pastor te rit hna hlah u, evangelist te rit hna hlah u. Atu bantuk conference vui khat vui kan tuahmi Pathian kong kan chim rit hna hlah u tiah anmah chungkhar tu kha cu si. Nangmah bantuk in cawnpiak an thiamnak ding caah pastor nih zultu kan ser cu. Zultu ser timi cu mi an cawnpiak ve khawhnak ding caah anmah tein an dir khawhnak ding caah anmah kut in rian an ṭuannak ding caah hin zultu ser timi cu si cu. Cucu Jesuh nih ka zultu va ser u ti si cu. Atu cu nanmah zultu ah dakaw nan ser hna cu. Nanmah zultu nan ser hna i anmah nih lahkhah pek in an kawh hna cu. Anmah tangah dakaw nanmah kha duh paoh in an tlonter hna. Control in chawva in na mawngh hna cu. Cucu na ruat bal maw? Nangmah nih pastor te nih hin evangelist te nih hin kan member hna hi nu le pa hna hi zultu kan ser hna lai i kanmah hau loin an fale an innchungkhar hi pastor bantukin evangelist bantukin leader bantukin Khrihfa chungkhar nih cun rian an ṭuan kha zultu ser a si. Atu cu mi tampi nih kanmah le zultu cio kan i ser hna i kanmah nih kan bawmh lengmang hna. Kanmah anmah kha ṭhang kho loin kan tuah hna i anmah kha dam loin kan tuah hna i kan damter duh hna lo, kan ṭhanter duh hna lo, thei kan par duh hna lo. Zeicah anmah tein an kal sual lai, anmah te an nung kho sual lai, kan kut tangah an um sual lai lo ti ko an phang, nan phan cu. Khakha Thlarau ram ah ai palh taktakmi rian a si. Anmah tein hi chungkhar hi zeitindah thlarau an doh khawh lai? An chungkhar ah zeitindah Bawipa an thangṭhat khawh lai? Zeitindah an chungkhar ah hin Khrih pan a tlun lai? An rian hi Bawipa a pekmi hna rian, nu le pa rian hi zeitindah Jesuh min min in Pathian bia an ṭhan lai i Thlarau in an ṭhan lai i an innchungkhar an hruai khawh lai ti kha Bawipa duhmi si. Atu cu nanmah chawva le nanmah kha nan thleng i nanmah kha nan lut cu. Nu le pa kha duh paoh an tuah. Nu le pa nih bia an phak an duh lo. Nu le pa nih thawngṭha chim an duh lo. Nu le pa nih let us say crusade kai an duh lo. Nu le pa nih thawngṭha ngeih an duh lo. Nu le pa nih caan pek dawt an fa cu an va thlah hna cu maw. An fale an thlah hna, an don hna, an fale an pu hna, an don hna. Anmah tu cu duh paoh an tuah. Kuak a zu an ding, an duhmi paoh an zoh, an duhmi paoh an tuah. An fale tu kha tuah hna hlah seh, bia an phan hna seh, hrin ṭhan hna seh, thlarau khat hna seh ti kha an duh. Cu cu a hrampi cu cawnpiaktu nih a takmi kan cawnpiak hna lo caah kan kal ning kha zei ai cawh ai kalh dih cang. Bawipa rian a ṭuan ti lo. Thiang Thlarau rian a ṭuan ti lo. Kannih cu zultu sal kan rian a si. Kan member pakhat cio, innchungkhar pakhat cio nu le pa nih Jesuh thawngṭha biatak tein an chim khawh i an innchungkhar ah Satan ral an ṭhawl khawh i thlarau in an khah i Thiang Thlarau thei an par in caah pastor te kan rian a si. Evangelist hna kan rian a si. Amen. Mi innchungkhar kha ke bawmh caan um. A biapi deuhmi, a zici deuhmi, anmah chungkhar nih an tuah lomi thil tampi bawmh khawh caan um. A in zat tiang pastor, evangelist nih chawva he thlen in rianṭuan kha Bible cawnpiaknak a si lo. Bible ah va zoh u, Biakam Thar ah. Biakam Thar cu pastor le evangelist cu Biakam Thar ai thawkmi rian a si. Zoh u. Nan fale kha nu le pa hna nan fale kha cawnpiak hna u ti si cu. Pastor le evangelist rian ah chiahmi an si lo cu. Pi cu a hrampi cu nu le pa a si. Kannih pastor evangelist cu a bawmtu nu le pa bawmtu kan si. Pathian bia in ronhmi kan si. Thluachuah petu hna, thlarau ral dopiaktu hna. Amen. Zeicahdah Khrihfabu nih hi tluk in rian an tuah ti si ahcun anmah ṭhatnak, anmah ngeihnak, anmah duhmi tampi chim, phuan caan Timote nih Timote ngan pahnih Timote kuat nih a ngan palinak zong ah zei ti ni donghnak tikah cun minung nih an ngeih fuammi cawnpiaktu an lak hna lai ti kha a phan. Cucu atu kan chan ah a phan cang hi. Cucaah cun evangelist pastor nih the whole council chim hi Bawipa nih an kan fialmi si. Amen. Caan donghnak ah cun Jesuh Pathian kong, Jesuh kong, Thiang rianṭuannak kong, dawtnak kong, zaangfahnak kong, ngaihthiamnak kong, thianhlimnak kong, dinnak kong, biaceihnak kong, hell kong, Jesuh ratnak kong, end time kong, a zatein Pathian i sual a huatnak kong, Pathian ṭihzahnak kong, tling tein Pathian bia a cawnpiakmi hna kan si. Kanmah duhmi, kanmah zumh lomi, kan doctrine a si lo tiah timi lenhtak in, hlawt in. Hi cu chim ning law an thinhung lai. Hi cu chim an ngai hrawm la lo. A paw pio lomi a si lo, samaw ti lenhtak phung a si lo. An Khrihfabu chungah thawngṭha na chimnak ah a tling tein a dih umnak in nganh loin Pathian rian a ṭuan dingmi kan si. Amen. Thawngṭha a chim dingmi kan si. Ezekiel a ngan 33 ahcun a hme pasarih pakua kan rel ahcun watcher kan hmuh. Ralvengtu kan hmuh. Bawipa nih Israel mi hna hi an sualnak na chimh hna lo ahcun nangmah cungah a tlung lai ti. An sualnak na chimh hna i an na ngaihchih ahcun zei ka ngaihthiam hna lai. An sualnak na chimh ko hna nain an na ngaihchih lo ahcun bia ka ceih hna lai. Asinain na chimh hna lo i sualnak an tuah ko ahcun nangmah cungah a tlung lai ti cu. Pastor hna hruaitu hna Ezekiel hi Pathian nih Israel miphun caah thimmi thlarau ram ah Pathian bia phaw dingah a thimmi pa a si. Cucaah cun pastor kan si, evangelist kan si ah hin Ezekiel bantukin kan member hna Pathian fale hna a takmi kan chimh hna lo ahcun nangmah cung dawkaw biaceihnak a tlung lai kha. Raltuknak kong hna nan cawnpiakmi hi nanmah cung dawkaw biaceihnak a tlung lai cu. Atu ah raltuknak i thisen chuahnak vialte, rawhnak vialte, thihnak vialte, Bawipa biaceihnak hi raltuk a forhtu hna, raltuk forh in evangelist thawngṭha a chimmi, Bawipa rian a ṭuanmi pastor te hna hi nan cungah dawkaw biatak nan chimh hna lo caah An tuahmi sualnak nan cawnpiak hna lo caah. Cu lawng hmanh si loin nan forh hna, nan dawh hna, thazaang nan pek hna caah hi tluk in kum 2021 in 2026 tiang mithi vialte, kebul vialte, tupum tlamtling lo vialte, Pathian thluachuah inn le lo a rawkmi vialte, khua kangmi vialte, mizaw hna, mithi hna, ralzaam hna, sifah santlaih lonak in a khatmi suk a tlaknak vialte hi pastor le evangelist Bawipa nih bia an ceih hna lai cu. Cucu nan ruat maw? Ezekiel zong ka biatak na chimh hna lo ahcun, ka duh lomi na cawnpiak hna lo ahcun, nangmah cungah biaceih a tlung lai tiah ti cu. An sualnak na cungah a tlung lai ti cu. Cucaah cun minung duhnak in biachim hi ṭih a nung tuk. Minung duhnak in biachim hi ṭih a nung tuk. Minung nih ka uar hna seh, minung nih ka duh hna seh, ka au hna seh, cawnpiak ka au hna seh, camp ka au hna seh, revival ka au hna seh, training ka au hna seh, lo minung duhnak ziak ning Khrihfabu a nuamhnak in chim i Bawipa duh lomi sualnak theih lo i an tuahmi hngalh lo i cawnpiak lo, biatak chimh lo. Bible ca cu zei a si? Palhmi remhnak ca zong a si cu. Bible ca cu pakhat lawng kan pe lo. 360 degree tling tein an hnu hmai nichuah nitlak chaklei thlanglei za tein cawnpiakmi kan si. Kha kan duhnak te lawng mi duhnak te lawng la chim ding kan si lo. En tham kan pan cang pastor hna i ngaichih hna usih. Evangelist hna a ngaichih hna usih. A za tein Pathian kong chim hna usih. Amen. A za tein Pathian kong hi phuang hna usih. Cun Bawipa nih an kan cawnpiakmi bia vialte, nawlbia vialte hi nunpi i zuam hna usih. Pulpit pawh hlah usih. Amen. Pulpit thawng na chim. Mi hmai zoh hlah usih. Bawipa hmai zoh usih. Pulpit hnulei ah zeitindah kan nun? Pulpit hnulei ah zeitindah chungkhar kan sak? Pulpit hnulei ah zeitindah kan inn ah Bawipa kan i pehtlaih? Zeitindah Pathian he rian kan ṭuan ti timi hi mipi hmai si loin mipi hnu mipi hnulei i kan nun kha Bawipa nih cun a zohmi cu si. Amen. Hallelujah. Cu lawng si loin vawlei rian ṭuanmi nih ṭuan ko hna seh. Pathian nih evangelist an ahcun khamhnak thawngṭha thlarau tlau zeitindah ka tlaih lai ti biatak tein aupi ko. Satan ral kha do ko. Pastor kan si ahcun Khrihfabu ah zultu ser in thlarau le an ṭhannak ding caah puitlingmi an sinak ding caah biatak tein rian ṭuan kha ṭuan ding kan si. Atu ahcun zoh hmanh u, Satan nih zeitluk dah an kan hlen. Kan rian kan member an zaw cuahmah, Satan nih a ṭhuat cuahmah hna. Nu le pa hmanh thlarau ram ah Pathian bia an rum lo. Asinain zei si? Politic ah duh tawk in rian kan ṭuan. Kan au. Vawlei ah kan busy. Activity ah kan busy. Puai a nuamhnak, a tonnak, fellowship nak ah kan busy. Bawipa nih khatikhan Bible ca Jesuh nih cun an kan kawhmi kan si lo. Bible ca chung i ummi Jesuh Khrih nih duhnak thimmi khat kan si lo. Aho Jesuh taktak dah rian na ṭuan timi hi atu chan pastor te evangelist hi kan a chak in si cang. Bible ca chung Jesuh Khrih si. Bible leng Jesuh Khrih dah. Bible sianginn i cawnpiakmi Jesuh Khrih dah a rian kan ṭuan, kan nun timi hi nangmah le keimah kan a check caan a biapi cang. Amen. Hallelujah. Zeicahdah Lai miphun ṭhang hna usih. Khrihfabu thlarau mei alh seh. Thiang Thlarau in khat hna usih. Satan ral do hna usih. Zultu ser hna usih. Pathian salṭha hna tampi fale chuah hna usih. Vawlei thil tampi chung Khrihfabu a lutmi hi hrawk hna usih. Satan lam onnak vialte hi phit hna usih. Kih zong kih lo, lum zong lum lo. Pulpit cung kai pa, Bible a tlaih pa, mi cawnpiak pa, Jesuh ti pa, hika leng thisen chuah pa, din ei pa, mi nungak, mi nupi zong va ngiat pa, Zeise a dangdang thil vawlei puai ah va, va busy pa. Politics zong ah vai tal pa. Zeitin, zeitin khin dah nan pum hi nan hman thiam ti hi ka khuaruahhar tawn. Zeitluk in dah hitihin nan busy timi ka khuaruahhar tawn. Ministry cu busy phung si lo kan chimh hna. Amen. Ministry cu busy phung si lo. Ministry an na busy ahcun na tlau lai. Thlarau ram ah na ṭum cuahmah lai. Ministry busy phung si lo. Jesuh hmanh pei a rian ṭuan ning a tam tuk nain ai zuk phiak lengmang cu. Ai zuk phiak lengmang. Zan khuadei hna thla a cam. Mi um lo ka nak ai zuk phiak. Ministry na busy ahcun Bawipa hawikomhnak caan na ngei lai lo. Rian ah busy phung a si lo. Atu ah Khrihfabu cu zei a si? Satan nih an busy ter hna cu. Eh, thlafatin activity, thlafatin nubu lei in hawikomhnak, men ministry lei in hawikomhnak, mino lei in Sunday school lei in hawikomhnak, Khrihfabu dang nih van tlawnnak, Khrihfa upa nih cu meeting ka thu va len ding tinak, zarh fatin thla fatin hi busy lawng te a si. Pathian rian ṭuantu hna busy phung a si lo. Bawipa he pakhatnak a hawikomh peng ding si. Pathian sinah kal hmasa peng ding a si. Pathian he um peng ding a si. Pathian biatak kan chim ah Thiang Thlarau in dasi motor kan rawn bantukin kan rawn zungzal ding si. Kan khah zungzal ding. Thiang Thlarau in an kan toih zungzal ding, kan ṭhan zungzal ding, kan ṭhawng zungzal ding mi kha a si. Minung he zong a chawt tuk ding a si lo. Minung he zong a lenkai tuk ding a si lo. Pathian rian ṭuantu cu Pathian rian aa pehtlai lomi cu mi he kan i chawt len ding, mi he kan i len len ding a si lo. Capo ke phunphai kan tuah ding a si lo. Kan rian te kha bantuk i kan ṭuan khawh lo ahcun ṭuan lo a ṭha deuh. Zeicah? Satan bawmtu na si cu. Pathian rian ṭuantu bawmtu si lo, Satan a bawmtu ko na rak si cu. Zeicahtiah Khrihfabu zoh hmanh, na Khrihfabu kha zoh hmanh, na chungkhar kha zoh hmanh, zeitluk in dah Satan nih a thah hna? Zeitluk in dah Satan nih a hrawh hna? Na Khrihfa upa hna kha zoh hna hmanh, nan Khrihfabu hruaitu hna kha zoh hna hmanh, an innchungkhar kha zoh hmanh, na Khrihfabu cung i boruak kha zoh hmanh, thlarau ram ah Zeitluk in dah an thih, an zawt, an dam lo. Zeitluk in dah Satan nih a tlaih hna, a hrawh hna ti kha pastor le evangelist nih biatak tuk in thlarau ral a do dingmi vision tampi kan hmuh dingmi Bawipa aw kan theih dingmi zeitin dah rian kan ṭuan lai, zeidah a cang hi chungkhar ah zeidah timi boruak kan theih dingmi kha si. Kha zawn ah Bawipa he hawikomh a hau. Caan pek a hau. Nifatin hi Bawipa sin thlacam thangṭhat thlarau ral doh a hau. Cu lo ahcun member an thi cuahmah lai. An zaw cuahmah lai. Nan Khrihfabu fale Satan a tlaih cuahmah lai. Cu lawng si lo mino nih Khrihfabu ah anmah duhmi lawngte vawlei i tuchan ah chanthar ti a si activity phunkip an chuah a nuamhnak lawngte mi duhnak lawngte biatak i nun thianhlim nun dinfelnak nun cu mino nih an duh ti lo cu kha bantuk cawnpiaktu cu an hna nih a duh ti lo right minung kan right a si kan body kanmah right a si sama Kanmah nih Pathian biatang Pathian bia nawlngaihnak an duh ti lo cu. Mah nih duh ning in Pathian min kha hman. Pathian min le, le Jesuh kha a duhnak paoh ah chiah mah nih mah duhnak tlinternak ah mah nuamhnak tlinnak ding caah activity kip le zei phun kip kha Jesuh kha kanmah tuah dingah kan hman. Cucu a lo ngaimi lo nain Satan rianṭuannak lawng. Cuahcun mino tampi ah nubu tampi ah Khrihfabu tampi hruai tampi an hnulei ah hin thlarau chia rianṭuannak lawng te a khah cu. Cucu pastor nih kan theih hau. Kan cu thlarau ram i tuurun congtu kan si cu. Tuurun vengtu kan si. Kha bantuk kha kan doh dingmi, thlarau in kan khah dingmi kha kan rian si. Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh. Cu lo cu zoh hmanh u, kum thum kum li ah hin Khrihfabu a rawk cuahmah lai. Satan rianṭuannak a Fak cuahmah lai. Kum li chung te hi timhlamhnak kan ngei. Kum li chung te biatak tein a thianh caan kan ngei. Thlarau ral caan kan ngei. 2030 lei khin cun nan duh duh lo zongah na duh lomi thil tampi na inn chungah a tlung cang lai. Na fal cungah na Khrihfabu ah a tlung lai. Foundation lungpi cungah sak lomi Khrihfabu, lungpi cungah sak lomi Pathian bia um lomi Khrihfabu, Pathian bia hngatchan loin rian a ṭuan mi, Pathian bia hngatchan loin rian a ṭuan lomi, Pathian bia hngatchan rian a ṭuan lomi paoh cu nan vei dah lo. Nan rawk cuahmah lai. Cu Pathian bia hngatchan in rian ṭuan ding kha a si. Pathian bia tang foundation um loin rian nan ṭuan ahcun, nan kal ahcun, tese cungah nan sak ahcun atu thlichia a hrang cuahmah lai. Vawlei an hrum an ai cuahmah lai. Mei kang cuahmah lai. Li ai hnin cuahmah lai. Ruah siseh, thli siseh, a lam kip in vawlei thil an hrum an ai cuahmah lai. Ral minung le minung AI a ṭhawng cuahmah lai. Ṭih a nungmi a ra cuahmah lai. Thlarau chia hna a hrawh in rian an ṭuan cuahmah lai. A him dingmi cu lungpi cungah derhmi Khrihfabu, lungpi cungah derhmi mem, chungkhar pumpak Bawipa ṭhawnnak in kilven an si. Amen. Hallelujah. Cucaah cun kan atu i Khrihfabu nih tuah cuahmahmi activity te hna hi hrawh dih hau. Khrihfabu nih tuahmi nuamhnak activity thlarau lei ṭhanlonak paoh hi hrawh dih a hau. Bible ca kan cawn, thla kan cam, thlarau ral kan doh, kan pum kan i thianh, kan i ṭheh caan a si cang. Ngaknu a fimmi panga bantukin thlarau in kan khah, kan zinan tampi harsatnak chung intuar khawhnak ding caah kan tuah caan a si. Hallelujah. Cuahcun evangelist zong Bawipa nih atu bantuk in a luancia bantuk in thawngṭha na chim ahcun caan sau na kal la lo kan chim. Ralrinnak kan pek. Zeicah Bawipa nih a ka fialmi si. Bawipa nih kawhmi ka si. Pathian rian ṭuantu hna ralrin pe dingah, Pathian rian ṭuantu hna chim dingah, Bawipa duh lomi miphun ah au dingah, Bawipa biatak in a nung lomi theihter dingah zei bantuk keimah na upa nan si zong, ngakchia nan si zong, keimah hlan saupi rian a ṭuanmi thla a cam cangmi nan si zongah Bawipa bia ning nan kal lo ahcun zei bantuk nan ca nan tuahmi a sau zongah khan Zei si Bawipa nih a cohlanmi a si lo. Pathian cu nizan tih ni a chuakmi kan si zongah kan ṭuannak a sau lo zongah a tak in Bawipa duh Bawipa min in a rami cu a takmi nih a tak lomi cu zei si a tei zungzal. Amen. A takmi nih a tak lomi cu zei si nawl a ngeih zungzal timi kha philh hlah. Cun evangelist Khrihfabu ai chawkmi vialte hna atu i ram le miphun i raltuknak biatak tein chim u. Amen. Bawipa duh lomi a si ti na theih ahcun chim. Ya, ya nan ti. Cawm lo cu ya nan ti. Crusade tuah lo, camping out lo cu ya nan ti. Khrihfabu i sawmmi vialte hna zeicah biatak chim ruang i mi nih sawm lai lo, kawh lai lo cu nan ti. Pathian caah hrem, Pathian caah minchiat, biatak ruangah mi nih hlawt cu ya nan ti. Cucu cu ruangah cun pei kawhmi kan si cu. Jesuh nih kawhmi hna paoh khi zoh tuah hna, kaltakmi nun an ngei cu. Hlawtmi nun an ngei. Khrih caah intuar ngam nun an ngei. Khrih caah thih ngam nun an ngei dakaw. Amen. Hallelujah. Zoh ngan. Jesuh Khrih hmai ah kan chuak te lai. Jesuh Khrih hmai ah kan chuak te lai. Laimi pastor le evangelist cu nan ralchia tuk. Laimi pastor evangelist cu nan zumhnak a dar tuk. Cawm lo, phaisa hmuh lo nan ṭih tuk. Khrihfabu nih kawh lai lo nan ṭih tuk. Khrihfabu nih crusade sawm lai lo nan ṭih tuk. A cheukhat cu mi Khrihfabu ah zei si nan lem hna cu nan lem dah le kha. kha Khrih bu ah vui hnih vui thum hna kha nawlh ding ah lam nan sial cu. A cheukhat cu nanmah le nan hawi le nan hawi hna kha introduce nan i tuah cu. Anih khi anih khi nan ti cu pakhat a kal lam nan on. Khrihfabu ah hmunhma lak dih ni ah chuh dih kha nan tim cu. Kha bantuk kha thlarau rianṭuannak a si lo. Khrihfabu cu unau zong ṭet phung si lo. Khrihfabu cu hawikom zong ṭet phung si lo. Pathian ta cu Bawipa nih Khrihfabu zeidah an herh, zeidah thlah piakmi hna duh, zeidah a chim lai timi kha a duhmi kha a si. Minung duh ning in hawikom sawmnak, unau a sawmnak, pacawmnak caah Khrihfabu hman timhnak te hna kha Bawipa duhmi a si lo. Bawipa nih bia an kan ceih lai. Pathian min, Pathian rian zeitin dah na hman? Cun nan ralchia hlah u. Bawipa nih an kawh tak ahcun evangelist na si i Pathian nih an kawh tak ahcun an cawm ko lai. Pastor zong Pathian nih an kawh tak ahcun an cawm ko lai. Amen. Member nih kan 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 huat sual lai. Member nih kan lahkhah an kan keih sual lai lo. Member nih laksawng an kan pe sual lai lo tiah minung duhnak lawng te na ṭuan na ṭuan kho hlei la lo. Caan sau na kal kho hlei la lo. Minung duhnak zulh cu na zul kho nai sai la lo. Cucaah cun pei atu ni tiang mi zeihmanh minung duhnak cu kai timh lo cu. Amen. Zei bantuk minung an si ah, bawi an si ah, bawi lo an si ah, mirum an si ah, rum lo an si ah, zei bantuk minung a simi paohpaoh an duhnak tuah kai tim bal lo. Hmailei zongah kai tim la lo. Amen. Bawipa thlahmi, Bawipa kawhmi, fialmi ka si, amah duhnak tuah lawnglawng hi cucu kai timhmi cu si. Amen. Cu bantuk nangmah zong amah tuah dingin kan sawm lai. Nangmah zong amah tuah a nawl ngeih duh dingin kan cawnpiak lai, kan hruai lai, thlacam kan bawmh lai. Amen. Amen. Cu bantuk cu kai timhmi cu si. Nangmah duhnak tuahpiak dingah zeitik hmanh ah khua a ruatmi ka si lo. Cu bantuk in nangmah zong evangelist zong pastor zong Pathian rian na ṭuannak ah Jesuh min na putnak ah a Khrihfabu na lamhnak ah a nawl na ngeihmi hi Jesuh siseh. Amen. Hallelujah. Na ṭihmi hi Jesuh siseh. Thianghlim, dingfel tein nung, biatak in nung, sualnak na kut ah an i hlah seh, thisen an i hlah seh. Lih in dinfel lonak ah nung hlah seh. Taksa duhnak tei. Nu cungah siseh, nupi dang ah siseh, kha bantuk taksa duhnak tei zuam. Hrokhrawl in mi duhnak in minthan duhnak in bia chim ding a si lo. Hallelujah. Kha bantuk lo paoh cu nan hmaika ah hin Bawipa biaceihnak a ra cuahmah lai. Bawipa chimhhrinnak a ra cuahmah lai. Atu te hi timhlamh caan a si. Atu te hi a ṭheh caan a si. Atu te hi ngaihthiam hal caan. Atu te hi a remh caan a si. Atu i kum thum kum li chungah nai remh lo in na kal buan na kal ahcun caan sau na rau lai lo kan chim. Caan sau na rau lai lo. Zoh men. Ruah lo pin cancer in tlak lai. Ruah lo pin phuk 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 an tlak lai. Ruah lo pin na duh lomi na ton. Ruah lo pin accident maw a dangdang maw ruah lo pin thlarau chia rian ruah lo pin thil tampi na tong lai. Kum thum kum li hi biatak tein serious caan, a biatak caan Pathian rian kan ṭuan caan si. Amen. Pathian rian kan ṭuan ruangah ai phorhlaw ding le ai cua ding le thla kan cam ruak kan ruangah kan si lo. Khrih sal kan si. Tette a khang cu kan si. Bawipa sunpar a pekmi cu kan si. Amen. Hallelujah. Kan cungah minung an um lo ti philh hlah usih. Kan cungah zeihmanh an um lo. Jesuh Khrih an kan thimtu, an kan kotu Bawipa lawnglawng um timi hi thei hna usih. Amen. Atu raltuk zong hi biatak tein chim u. Raltuknak kong chim u. Kum nga si cang, fiang tein nan theih cang. Zeicahtiah thlarau minung hi nan theih khawh lo ka ti. Ka khuaruahhar. A kum khatnak kha cu tawte re, kum khatnak pe si fam cu. Oh. A tuan tuk rih cu teh. A kum hnihnak aw, a kum hnihnak zong a tuan deuh rih cu teh. Aw, a kum thumnak zong aw, a kum thumnak zong kha cu prophet tampi zong nih an phuan caah taw taw te re va si rih ko seh. Atu kum li kum nga kan phak i hi dirhmun kan dir ko i Bawipa kan tuahmi hi nangmah duhnak a si ma si lo tiin tu tiang nan theih khawh lo hi ka khuaruah nan harmi cu si. Pathian min a pumi nih thlarau in ka khat a timi nih Mi a cawnpiakmi, thlarau rian a ṭuanmi nih atu ram le miphun ral tuknak hmanh Bawipa a duhnak le duh lonak nan tu tiang nan theih khawh lo hi ka khuaruahhar. Nan theih cang ahcun au cang u. A hlan i nan theih lomi kha cu va chia rih ko. Va um rih. Nate atu i na theih cang ahcun atu i na fian ahcun atu ah Bawipa duhnak na theih ahcun aw kan sual kan palh hi teh tiah ṭha tein chim u. Mipi hmai nan tuahmi cu mipi hmai ah tette khang u. Mipi hmai i theih nan tuahmi cu mipi sinah sualnak phuang u. Nan phaknak paoh ah Bawipa duh lomi te nan theih ahcun kan ral kan tukmi hi Bawipa ai duhmi a si lo, ai lawm lomi si ti fiang tein ka theih. Keimah zong ka rak palh. Ral tuk ah mi tampi ka rak sawm hna. Thisen chuah ding ah mi tampi ka rak thawngtha ka rak chimh hna. Atu ka zoh tikah Bawipa duh lomi ti ka fiang. Hmailei ahcun kan hram kan hriamnam chia hna usih. Bawipa duhnak kawl hna usih. A ngaichi hna kan ram kan miphun nih Bawipa duhnak kawl hna usih. Biatak in nung hna usih. Kan kut a chinh hna usih. Bawipa rat lai nak a timtuah hna usih tiah evangelist hna pastor hna a pemhmi nih cun kan au kan chim caan si cang. Nain na tuah na tuah na tuah i na chim na chim i atu ah na fiang nain dai tein um ahcun Bawipa na bia an ceih ṭhiam lai. Na sualnak nai hmuh tal lo i na tuahmi a hlan i na tuahmi zei na rel lo i a poi lo cu na ti i zei na rel lo i Bawipa sinah naa ngaichih lo sual na phuan lo i nun thar in na palhnak naun khan Na ṭhat lonak naun khan mi hmai ah na chimmi Bawipa sinah ngaihthiam hal in naun khan lo ahcun Bawipa nih bia an ceih ṭhiam lai. Minung cu kan palhmi aun khan ngam dingmi kan si. Kan tuah sualmi minung kan si caah kan palh kho. Minung kan si caah kan hmaan dih kho lo. Minung kan si caah vawlei si caah kan ti sualmi kan chim sualmi um tawn ko lai. Nain ngaihthiam hal dingmi kan si. Kan palhnak ngaihthiam hal dingmi kan si. Bawipa sinah a phuang dingmi kan si. Amen. Cucaah cu atu nu thawk in evangelist nan si ah pastor nan si ah nan palhnak nan theih i Bawipa duh lo nan theih ahcun ṭha tein phuang cang u. Ralkap cungah rian nan ngei. Hriamtlaimi cungah rian an ngei. Zeicah nanmah thawng in hriamtlaimi lawng te an si. Hi daihnak remnak an ser ah pastor hna, evangelist hna rian an ngei. Nanmah bia ruangah, nanmah an zumh hna ruangah chawva kholh in hi dirhmun a dirmi cu si. Cucun nanmah lila ṭuanvo tampi nan ngei. Nan chim nan chim i theipar a chuahmi kha tlik tak hlah u. Ka rian a si ti lo tiah ngol hlah u. Nanmah ruangah hi tluk tiang ram le miphun a cangmi hi nanmah nih hi vialte remh ṭhannak ding caah a let in ṭuan dingmi, thlacam dingmi, chim dingmi rian nan ngei hi. Amen. Cucu a takmi minung hna lungput cu a si. A ai phesot dingmi minung kan si lo. Amen. Hallelujah. Thil ṭha paoh a zuang i a ṭha lo paoh ah hnu ah a tolhmi kan si. Atu zong zong nan ral nan tu nan tu nan tu le teinak nan van hmuh chawng khan cun ah a kikam minung vialte nan chuak dih. Nan au dih. Nan chawva thawhmi vialte power a ngeih ning. Atu ahcun nan lo dih cu. Atu ah atu ah nan um ti hna lo cu. Cucu ai phe sawtmi lawng te ko nan si cu. Kha bantuk kha, kha bantuk lungput kha Bawipa duh lomi lungput a si. Pa lungput zong a si lo kan chimh hna. Kan tuahmi cungah a dir ngam dingmi kan si. A remh ngam dingmi kan si. Oh, keimah ruangah pei hi tluk tiang a chuah hi. Keimah bia ruangah pei hi tluk tiang a um hi. Kan remh ṭhan lai. Tihin vawrawk thai hlah seh. Tihin va um thai hlah seh. A ṭhatnak in kan sersiam ṭhan lai timi in rian nan ṭuan ṭhan. Zeicah evangelist le pastor ruangah hriamtlaihnak a chuak, raltuknak a chuak, ralkap atu bantuk cu chawva tampi a dihnak hihi nanmah mipi nih an na zumh hna, an na bochan hna, nanmah rianṭuannak hnu ah a cawlcang. Zeicah Khrihfabu ah thawngṭha nan chimh hna cu, Joshua raltuknak kong nan cawnpiak hna cu. Siangpahrang raltuknak kong nan cawnpiak hna cu. Bakam hlun lawng te nan chim cu. 2021 in 2025 nan thawngṭha kha zoh hmanh u. Raltuknak lawng te Moses raltuknak, Joshua raltuknak, siangpahrang hna David raltuknak, Saul raltuknak lawng te thawngṭha nan pulpit ah, nan live stream ah, nan social media, nan Bible catialmi kha zoh hmanh u. Kha vialte nan chim nan tuah ruangah hi hi a phi a chuakmi hi kaltak hlah u, remh ṭhan u. Amen. Daihnak ser ṭhan u. Ralkap hna cungah thawngṭha chim ṭhan hna u. Pathian sin a ngaichih ṭhan u. Nan sualnak phuang u. Kan ram a rawkmi sersiam ṭhan u. Kan ram a rawkmi Falam le Hakha karlak zongah remlonak a chuakmi tliktak hlah u. Dawtnak in rianṭuan ṭhan u. U le nau kahnak a chuakmi nanmah ruang khawh si cu. Sersiam ṭhan u. Ralkap zong, Chin ralkap zong kan tuahmi hi Bawipa duh lomi a si tiah fiannak ding caah cawnpiak hna u. Kum nga chungah a phi tampi lang. A tak le tak lo cu kan tuhmi theipar a langh cu. Amen. Pastor zong, evangelist zong, mi zei paoh hi kan theipar theih ding a si. Kan theipar ah zeidah par, kan nun ah zeidah a um. Kan tuahmi hi Bawipa nih a cohlang lo timi hi cucu theipar ai chak dingmi lawngte kan si. Hallelujah ti men, amen ti men, rawl ulh, vikhat vui ulh men, thlacam men, nu upa, Khrihfa upa tuan men in ai chak dingmi kan si lo. Thawngtha chim in, gospel kal men in, mi nih crusade sawm men in, au men in, tah men in nun ai tah ding kan si lo. Kan nun kan theipar a par maw a tlai maw? Bawipa nih umpi mi kan si maw? Amen. Kha bantukin nun theipar in ai tah ding. Cu ram le miphun zong kum nga chungah a theipar zei dah lawh timi cu nan hmuh cang. Amen. Nan hmuh cang. Cucaah cun rep ṭhan u. Bawipa duhmi si lo nan fiang hi. Evangelist hna dai chawh hlah u. A hlan bantukin au ṭhan u. Pastor hna a nawk hlah u. A hlan bantukin sualnak hi remh ṭhan u. Bawipa duh lomi hi ṭuan ṭhan u. Bawipa duh nak lei ah kalpi ṭhan u. Hallelujah. Cucu Bawipa nih an kan au than cu si. Hihi nan zei nan rel lo ahcun zoh hmanh u. 20 tari a phan lomi nan tam tuk lai kan chimh hna. 20 tari a pha lomi nan tam tuk lai. Nan phak hmanh ah hin zoh hmanh u. Nan phak hmanh ah sahrang number ai tetmi nan nan tampi te lai. Na theih lo kal ah 666 le tet dih te lai. Hremnak chungah a lut ding lawng te nan si lai. Atu ka chimmi hi Bible in hneksak u. Atu ka chimmi hi Pathian bia in hneksak u. Atu ka chimmi hi Khrihfabu ruang siseh, pastor kong ah siseh, Bawipa duhnak an kan cawnpiakmi hneksak u. Fiang tein na hmuh lai. Amen. Khrihfabu hruaitu hna zong atu ah ralrin pek kan duh hna. Nan Khrihfabu ah Thiang Thlarau rian a ṭuan lonak, a dam lonak, Nan Khrihfabu ah Thiang Thlarau theih a pal lonak hi hruaitu nanmah nan kut thianhlim lo, nan hmurka thianhlim lo, nan pum, nan thinlung a thianhlim lo tuk caah nan tuhmi, nan tuahmi kha thianhlim lonak lawngte theih a pal. Naingaiji lawngte, mi huatnak lawngte, mi dohralnak lawngte, ṭhancheunak lawngte, kha bantuk kha Bawipa nih a cohlanmi lungput a si lo. Khrihfabu hruaitu tampi Bible ca nan rel lo cu. Deacon hna nan ṭuan, leader hna nan ṭuan, Pathian rian kan ṭuan timi hi nan thei lo cu. Nan innchungkhar kha zoh hmanh u, nan fale zoh hmanh u, an dam le dam lo kha zoh hmanh u. Zeitindah Pathian rian pi cu nan ṭuan khawh lai? Deacon nan ṭuan pah in nan duhmi paoh nan zoh, nan duhmi paoh nan tuah. Nan duhmi paoh nan kal khuazei dah poah ah Pathian zei ah nan rel lo ning. Pathian thianhlimnak zei ah nan rel lo ning. Pathian dinnak zei ah nan rel lo ning. Pathian dawtnak zei ah nan rel lo ning. Nanmah duhnak seremnak, activity tamnak, nomhnak, Zeitindah a tam an chuah khawh lai? Zeitindah kan chawva karh khawh lai ti lawngte. Khate khan Khrihfabu rian ṭuan phung a si lo. Amen. Deacon lamang hna cu sal tinak cu sal. Deacon hna atu hi president hna nan lo cu. Deacon hna ka power ngeimi hna nan lo cu. Deacon hna ning Khrihfabu hna uk dih nan tim. Amak taktak. Kha bantuk kha Bawipa duhmi a si lo. Cu ba in nai ngai zi nan lei hui, unau in nan ṭang hui. Pastor nan lak ah zei si an nih tlang, an nih khua, an nih peng, an nih tlang. Nan ṭang rih hui. Kha bantuk kha Bawipa duhmi a si lo. A pengpeng nan dir, a khua khua in nan dir, a tlangtlang Bawipa nih nan khua ca man thim hna. Nan ram ca man thim hna. Ram le miphun ca an kan thim ti cun ya. Vawlei rian nan ṭuan ko lo. Nan khua rian nan ṭuan ko lo. Auka nan ṭuan ko lo. Ralkap zong nan va tlak ko lo. Vawlei rian nan tel ko lo. Pathian min kha nan khua ṭuan ah nan hman cu. Pathian min kha nan peng nan tlang karh ah nan hman cu. Unau caah nan ṭuan cu. Kha bantuk kha Bawipa nih a duh lo. Cucaah cu Thiang Thlarau rian ṭuan i a duh nain kanmah nih hmunhma kan onh lo cu. Thiang Thlarau hi minung nih tuaknak menmen rian a ṭuanmi a si lo cu. Minung kanaan menmen rian a ṭuanmi a si lo cu. Thiang Thlarau cu Pathian nih an kan cawnpiakmi ning in nun tikah, innka on tikah, sawm tikah rian a ṭuanmi a si. Pathian rian duh paoh in na ṭuan, na thurhnawmh, Nanmah unau chungkhar pengtlang na ṭuan ahcun zeitik hmanh ah cu Khrihfabu a dam lai lo. Innka Satan khuachia nan onh caah a rak ṭuan dingmi kha huatnak, ṭhancheunak, thinlung ruahnak muihnak, thlarau lei ah ṭhen khawh lonak, thinlung haknak lawngte. Zeicahtiah Chin Khrihfabu thinlung a hah tuk. Satan nih pei nan thinlung a hahter cu. Thlarau chia pei innka nan onh cu. Cucaah cun leader hna kum thum kum li te hi biatak tein a thianh caan si. Pathian rian ṭuan caan si. Kum thum kum li ah nai ṭheh lo i biatak in na nun lo i na tuah tawnmi na kal tak lo ahcun na hmaika i a ummi na ton dingmi ah luatnak na hmu lai lo. Atu ah rapture rapture an ti zoh te u. Hi bia hi zetzet na philh hlah u. Rapture rapture an ti zumtu paoh an kan cawi lai timi kha Satan thlennak a si. Kha ban kha doctrine kha kei zong Bible sianginn ah a cawngmi ka si. Ca a relmi ka si. Minung serchommi doctrine a si. Satan nih Jesuh tong hna hlah seh tiah mi tampi nih Jesuh tong kho hna hlah seh. Mi tampi kum thong khat pennak chungah lut hna hlah seh. Jesuh sin phan hna hlah seh tiah a duh caah zumtu tampi hi amah hremnak tangah lut hna seh. Amah Satan uknak sik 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 ah lut dih hna seh ti hi a duh caah si an hna ngam hna seh. Jesuh a zummi khamhnak a zummi paoh cu rapchian cawi an si lai i hremnak chungah an lut lai lo timi cawnpiaknak hi a ralring tuzan ah Satan hlennak si kha. Zoh te u. Hi tuzan ka chimmi hi nan theih te lai. Nai ruah lo ning pi in na innchungkhar a phan te lai. Na theih lo tikah thlichia te a hran bantukin an rak hrang te lai. Nai timh tuah lo ahcun sahrang hremnak, sahrang rianṭuannak tangah na kal ko lai. Zei bantuk hna lawng dah Zei bantuk hna lawng dah hremnak chungah an him lai, an luat lai? Timhtuahnak a ngeimi hna ngaknu fim panga bantukin. Amen. Timhtuahnak ai ṭhatmi hna. Vawlei he aa hawikom lomi, a taksa, a duhnak, a thinlung thlarau, ngaknu thianghlim va ngei lai bantuk a chiami hna. Bawipa, Bawipa timi poah pennak chung lut kho lai lo. Pathian nih a cawi hna lai lo. Rapture cawi dingmi hremnak fak bik a rat hnu ah Pathian thinhunnak a rat tikah Pathian zumh awk tlak a simi hna Pathian fale hna paoh cu cawi kan si te lai. Amen. Jesuh a rat tikah cawi kan si te lai. Bawipa thinhunnak Pathian kan to timi vawlei ah thlet 666 number ai tetmi hna A zumhnak a kaltakmi a hlawmi hna. Vawlei ah rawl ei duh ruangah, vawlei ah thil zual duh ruangah, vawlei ah nun duh ruangah, Sahrang number ai lakmi hna. Hremnak ṭih ruangah, thah ṭih ruangah Jesuh a hlawmi hna caah hin Pathian thinhunnak a ra ti lai cu tikah cun Pathian nawl ngaimi, ai thianhhlimhmi, zumh awk a tlakmi hna atu bantukin biatak, dinnak, thianhlimnak, Sualnak vawlei he cawh lo a nungmi hna, Bawipa nawl ngai te a nungmi hna cu kha zawn ah zei si rapture an cawi kan Pathian thinhunnak cungah kan um lai lo. Amen. Cucaah cu mi tampi a hlanter hna lai. Mi tampi doctrine hi mi Bible siang doctrine poah a hmaanmi a si lo cu. Doctrine a tampi. Cawnpiaknak ai dang cio Bible siang zong pakhat lawng si ṭung lo. Bible siang a tam tuknak cu zumhnak ai den cio cu ca cun pei si cu. Cucaah cun zei bantuk kan si hmanh ah timhcia te um hna usih. Amen. Kan chungkhar Noah bantuk lawng si hna usih. Job bantuk in Bawipa caah zumh awk tlakmi, a thianghlimmi, a dingfelmi si hna usih. Lot bantuk in sualnak khua um hna usih, timtuah hna usih. Sualnak Pathian nih bia a ceih lai nak mi khua a nomhnak ah tunu kum thum kum, kum li ahcun chuah a zuam cang hna usih. Amen. Kan hmaika ah ṭihnungmi tampi a ra lai. Cucun pastor hi kan biapi tuk. Ezekiel bantukin Israel miphun hna sualnak palhnak kan chimh hna lo ahcun, kan theih ton hna lo ahcun pastor cungah biaceihnak a ra dih lai kha. Zohhmanh u. Atu in na Khrihfabu hruaitu hna, pastor hna, evangelist hna, Pathian duh lomi nan cawnpiak hna lo i ralrin nan pek hna lo i Jesuh nih a rat lai nak ding kong ah thil a chimmi vialte nan theihter hna lo ahcun mipi i an sualnak, mipi an tuahmi nanmah cungah tampi khinh si te lai kha. Zeicah zohkhenhtu ah kawhmi nan si. Biatak chimtu ah kawhmi nan si. Satan ral dotu ah kawhmi nan si. Na rian na ṭuan lo i na Khrihfabu ah thlarau ral na tuk lo, biatak na chim lo, sualnak na cawnpiak hna lo, nangmah zong na thianhlim lo, dinnak na nun lo, thlarau ral na doh lo, nangmah na nunnak ah zei si thei na pa lo ahcun nangmah zong Pathian a let in a ra laimi caan ah bia an ceih lai. Pulpit cung kai sawh caan, lahkhah ei sawh caan, mi duhnak tuan caan a si ti lo. Amen. Hallelujah. Cucaah cun end time kan phan cang caah Khrihfabu hruaitu kan si ah, cawnpiaktu evangel kan si ah, kan i biatak caan a si. Pakhatnak ah kan sual kan i ngaihchih caan a si. Kan i thianh caan a si. Thianghlim tein kan pum, kan lei, kan zeizong te kan nunnak hi Bawipa caah a hmang dingmi kan si. Vawlei he aa hawikom dingmi kan si lo. Puai phunkip ah kalmi ding kan si lo. A thurhnawmmi thil a tawng dingmi kan si lo. Amen. Kan lungput kan ruahnak ah biatak in a nung i biatak a chim dingmi kan si. Mipi nih an kan huat huat lai lo, an thin han han lai lo khuaruah ding kan si lo. Bawipa nih chimmi, Bible ah ṭialmi biatak Khrih cawnpiaknak cu an nun ah an duh duh lo zongah a chim dingmi kan si. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu, cu lawng si loin kan hruaitu hna kha ṭuanvo tampi kan nei. Kan dum bantuk an si. Khrihfabu cu kan dum bantuk an si. Dumti kan toih hau. Non kan pek hau. Sahrang, saram le caw hna nih, vok hna nih thlaici an hrawh nakhnga lo thlarau ram in zei si dum kan kulh piak hna hau. Kan ven hna a hau. Amen. Cucu kan rian thlarau in an ṭhen. Theipar an par Bawipa nih a duhmi cu si. Dum ah thei a par maw timi hi Bawipa nih a zoh dingmi cu si. Thei a par lomi paoh cu a hau hna lai. Khrihfabu cungah thei par lomi a hau hna lai. Zei bantuk dah Bawipa nih bia ceih lai? Kha dum congtu pa, sal santlai lo pa. Pastor, evangelist, hruaitu hna, na dum, thei a par le par lo kha Bawipa nih a zohmi cu si. Kum zeizat na ṭuan a zohmi si lo. Zeitin pungsan dah na tuah? An nuam a nuam lo Bawipa nih a zohmi si lo. An duh a duh lo a zohmi si lo. Kha na dum kha kum zeizat dah na ṭuan a zoh lo. Zei bantuk degree panga pahra pakul mi na ṭuan a zohmi a si lo. A thei a par maw par lo a zohmi cu si. Amen. Cucaah cun pastor te hi kan rian a ngen tuk cu. Amen. Jesuh Khrih a kal i amah rian ṭuantu dah ṭuan dawh kan si cu. Atu i Jesuh Khrih a rak ra la le kan rian a dih la cu. Cucu nan fiang bal maw? Pastor le evangelist hi Jesuh Khrih a rat hlan tiang dakaw a si cu. Jesuh Khrih darhmi rian dakaw a si cu. Jesuh Khrih a rat hlan ah pastor um ṭung lo. Evangelist um ṭung lo. Jesuh Khrih a kai pastor, evangelist, leader Khrihfabu ah an kan rian an kan serpiak. CEO cu Jesuh si cu. A rak ra la lai, a rak ra lai i a dih lai kan rian. Pastor rian hi a hmunmi si lo. Evangelist rian hi a hmunmi si lo. Khrihfabu leader hi a hmunmi a si lo. Jesuh a rat hlan tiang lawng kan ṭuan dingmi si. Sal santlai lo, sal santlai lo, sual phawtmi maw na si lai? Hacang ai ral dingmi dah na si lai? Nang cu zumh awk tlakmi laksawng pek dingmi dah na si lai? Na member i a thei a tlai lomi kha zoh hmanh. Dum i tlai lomi kha hau an si lai kha. Zei ruang dah a tlai lo timi a cawngtu sualphawt an si lai kha. Cucu Bawipa nih an cawnpiak bal maw? Member tam ngeih hna hi kan duh cu. Member tampi ngeih i chawva tampi chuah i member kha khat bia in khat dihlak an chuah i nuam taktak in sunglawi taktak in dawh le ṭha taktak in Bawipa rian ṭuan thangṭhat hi kan duh cu. Kha i a rami vialte kha thei an par maw ti kha na dum a kauh bantukin na rian ṭuan ding a ngen deuh cu. Kan rian ṭuan ding a ngen deuh cu. Bawipa nih fiannak an pe hna seh. Cu Chin miphun, Laimi, Pathian rianṭuantu hna, kan pale nan si ah, mino nan si ah, kan u le nan si ah, kan nau le nan si ah, Bawipa zoh hna usih. Amen. A pakhatnak ah dinnak a tlaih hna usih. Amen. Thianhlimnak tlaih hna usih. Biatak a tlaih hna usih. Amen. Dawtnak in Pathian rian ṭuan hna usih. Hallelujah. Thiang Thlarau he hawikomhnak philh hna hlah usih. Thla cam zungzal hna usih. Jesuh hmanh pei thla cam cu. Jesuh hmanh pei zan khuadei thla cam cu. Jesuh hmanh pei thla cam zungzal cu. Zeitindah thlacam loin Bawipa pehtlaih loin Bawipa aw theih loin rian kan ṭuan khawh lai. Amen. Cucaah cun Pathian aw theimi cawnpiaktu si zuam usih. Kum li chungah. Amen. Bawipa aw theih a si ti lo tiah a cawnpiaktu hna Khrihfabu cu keimah ka nunnak ka zumhnak ahcun kan zaangfak hna. Zeicah Baibal cawnpiakmi a si lo. Thiang Thlarau rianṭuannak a si lo. Kan Pa Pathian tinhmi a si lo. A nungmi kan Pa Pathian a si. A fa, zeicahdah Pathian nih kan ṭuan timi a aw thei dingmi kan si cu pakhatnak ah. Zeicahdah Pathian kawhauhnak aw kan theih lo ahcun zeitindah Pathian nih kan ṭuan khawh? Event kan ṭuan khawh. Khakha ai palh tuk cang. Vawlei lei rian cu degree in ṭuan khawh si. Vawlei lei rian cu seh-uan sa ruangah, duh ruangah sok in cawn khawh a si. Thlarau rian cu seh-uan sa in a ngah lo kan chim hna. Na duhnak na ngah lo. Na fuamnak na ngah lo. Na cawn ruangah na ṭuan la tinak a si lo. Bible siang na kai ruangah na ṭuan la tinak a si lo. Certificate na ngeih ruangah na ṭuan la tinak a si lo. Thlarau rian cu na duh zong duh lo zongah kawhmi, thimmi, Bawipa kawh auhnak na theih hnu lawnglawng i Thiang Thlarau na co i Thiang Thlarau ṭhawnnak in na khah lawnglawng ah ṭuan dingmi na si. Amen. Atu cu vawlei lei company rian sok in kan sok cu. Vawlei lei company certificate in ko pastor hi kan ṭuan cu. Khrihfabu ah thlarau rian kan ṭuan cu. Cu tluk cun Satan nih an kan hlen. Cucu Khrihfabu tam lo. Cucaah cun Bawipa zong Bawipa nih keimah cu a ka dawt tuk i kan chim hna la tete ka khang ta la a donghnak bik ah a ka dawt tuk i a rawk tuk cangmi Khrihfabu ah rianṭuan a ka sianh lo cu. a rawk tuk cangmi Bible bia he ai kalh tuk cangmi minung duhnak in darhmi sakmi kalpimi rian ah a biatak ṭuan dingah keimah cu a ka duhpiak lo i a ka thleidan cu. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. Atu ahcun amah nih a derhmi lungpi cungah a thianghlimmi Khrihfabu Bawipa nih end time Jesuh ton dingah amen minung duhnak tuahnak hmun a si lomi amah duhnak tuahnak hmun ah Bawipa nih rian thar te tuan an kan fial cu. Hallelujah. Hallelujah. Cu bantuk in pastor hi si ve tuah u nan zate in. Amen. Hi bantuk in si ve tuah u. Mi nih lahkhah pek chommi, mi nih kawh chommi, mi nih duh paoh in mawngh chommi, ṭhutter dirter chommi. Pathian ai ah nan kal. Pathian ai ah nan chim. A fawinak cun Bible ca a rel huaha lomi nih degree a cawng huaha lomi nih nan PhD nan vei kha duh paoh in an an merh hna cu. Bawipa bia, Bawipa ai ah a dirmi kan si nan ti nain duh paoh in rian a ṭuanmi, Pathian zong ah ai pe lomi, Bible, Bible zong a thei hua lomi nih duh paoh in an lamter hna cu. Khakha Khrihfabu ah si awk a si lo. Pathian cu orderly tiang rian a ṭuan. One cu one a um lai, two cu two a um lai, three cu three a um. Atu cu cunglei kha four, three, five kha tanglei ah one ah an um. Nanmah khi cungah nan um. Zeicah nanmah ah pei kha bantuk dirhmun in dir khawh lo cu. Amen. Atu tiang Bawipa nih a ka cawm. Amen. Bawipa nih a ka cawm. Lahkhah pek chommi, mi nih fial chommi, lahkhah i bawh chom in Bawipa rianṭuan ai thawhmi ka si lo. Amen. Nihin ni tiang Bawipa nih a ka cawm. Nihin ni tiang Bawipa nih ka din kai awk, ka ihnak a ka pek, kai hruk ding a ka pek. Amen. Bawipa nih sunparnak cu a tak Pathian rian cu Bawipa nih amah nih tawan a lak dih ko. Ṭih ding a si lo. Ralchiat ding zong a si lo. Cu bantuk in na degree kha na hmang ngam maw? Bawipa kawh-auhnak kha na hmang ngam maw? A takmi, a thianghlimmi Khrihfabu ah na kalpi ngam maw? Atu cu zoh hmanh u, thlen hmanh nan fawi ti lai lo. Atu Khrihfabu tampi hi ramh thlen nan thleng kho ti lo. Nan bylaw nih an ṭem dih cang hna. Nan na hruainak nih an ciah dih cang hna. Mipi nih mipi nawlngeihnak nih an na ṭem dih cang hna. Nan Khrihfabu hi cu Bible duh ding a si lo ee tiah nan theih hmanh ah nan tuah kho ti lai lo. Nan remh kho ti lo. Zeicah a fek tuk cang. Remh nan duh ahcun nanmah te nan dir hau. Nanmah te nan dir hmanh ah zei nan dir kho lai lo. Mi nan sawm hna lai. Unau nan sawm hna lai. Khua nan sawm hna lai. Hawikom nan sawm hna lai. Khrihfabu darh timi kha taksa lei vawlei lei ahcun a fawimi thil a si lo. Ate Bawipa ai tel ahcun nangmah lawng na si zongah inn nga inn ruk te nan si zongah inn sarih te nan si zongah Bawipa ai tel ahcun Bawipa rian a ṭuan ko lai. Bawipa nih an umpi ko hna lai. Cucaah a takmi nun ah dir caan kan phan. Khrihfabu remh caan kan phan. Thlen caan kan phan. Ngaknu thianghlim bantukin Khrihfabu hi a timtuah caan kan phan. Cun bantukin member hna zong mi tampi member ka zoh i a zumhnak a dermi zumhnak ah zei kan ti lai Bawipa Bawipa a can nain Laimi tampi cu nan nan si ko Bawipa Bawipa ti cu nan thiam thlacam nan thiam thangthat nan thiam laam nan thiam Bawipa ca taktak ah dir nan ngamh lo nan dal chia nan zumhnak a der. Cucu kha hnuk a ding liomi level tampi nan si. Laimi tampi cu nan laam tuk nain hnuk nan ding zungzal. Hnuk nan ding peng. Ngak baby bantuk in tuahpiak zong dawp dawpter kha nan duh peng. Nan laam tuk. Nan na hlok tuk. Hallelujah nan ti amen nan ti rawl nan ul. Khrihfabu ah si hruaitu a kumkum in an ṭuan. Activity ah chumhchuannak ah rianṭuannak ah he chit nan ti. Then hnuk nan ding zungzal. Hnuk nan ding zungzal. Satan ral zong nan do lo. Thlarau zong nan ṭhang lo. Thlarau zong nan khat lo. Bawipa caah In tuar zong nan duh lo. Bawipa biatak nan theih nain nan dirpi ngam lo. Biatak nan duh nain nan chuak kho lo. Biatak nan duh nain nin minung nan ṭih hna. Hlawt lai nan ṭih. Thangchiat lai nan ṭih. Biatak cu nan fiang nain Bawipa nan duh nain amah ca amah he kalṭi nan duh ti lo. Amah kha bawi ah son nan duh ti lo. Bawipa cu kan dawt kan hlam nan ti nain Bawipa nih an kawh hna tikah yes nan ti kho ti lo. Nan umnak buan ah nan um. Cu cuka nan dinmi tikhor a thur zongah nan ding peng. Kum fatin cu tikhor cu ee thian thian a hau ee nan ti. Kan tikhor hi a thur ee nan sa. Bawipa kan tikhor kan thianh piak law nan ti. Bawipa kan tikhor hi kan thianh piak kan dinmi ti a thur nau kan puai kho lo kan zaw hi Khrihfabu ah hi thlarau chia ṭuannak ti kha nan theih. A cheukhat Pathian minung cu mu Khrihfabu mi cu nan theih ko. Zeicah nan din tikah a thaw ti lo, nan ti kha a dam ti lo, a ṭhawng ti lo. Damnak an petu hna, ṭhawnnak a petu hna bia si ti lo. Bawipa kan thianh piak nan ti. Mi, mi nan sawm hna, hi kan tikhur hi kan thianh piak u nan ti. Tlawmpal an van thianh. Samaw? Tlawmpal an van thianh. A hram thianh lo ahcun Zeiti si? A hram i thinh lo ahcun a, a, a luang i a hnawm ṭhan. A pa lei thinh ahcun a hram le a rak luan hnawh ṭhan. A hnawm ṭhan. Kum khat nan chuak, nan, nan van thinh, nan za tin cu tukhur cu nan van thinh, tlangrian nan van tuan, crusade nan van tuah, nan van hrim ṭhan, nan van thinh. A pa lei a hram lei kha a thinh lo caah a van luang ṭhan. Nan van thianh ṭhan. A van luang ṭhan. Cucu kum nga kum hra hnawm thianh ah phaisa tampi nan dih. Chawva tampi nan pek. Caan tampi nan pek. Nanmah buan. Thei pakhat hmanh nan tlai lo. Jesuh ca a zummi zong nan si lo. Cu nan tikhor a thian lo ahcun a hram lei nih a thian lo ahcun zeitluk hmanh ah a tanglei nih nan theih kho lai lo an chim. Hi hi bia philh hlah. Pastor le hruaitu na si lo ahcun a lu a tlaitu a hram na si lo ahcun Khrihfabu ah hin atu Laimi Khrihfabu ahcun A tangmi member na si i zeitluk in na pianthar Pathian aw na theih Bawipa nih healing zong an hman Bawipa nih an chawnh len zongah rian na ṭuan kho lai lo. A hram lei thianhnak nawl na ngei lo. Nang cu a pal lei thianhnak nawl lawng an na pek. A pal lei ṭamhnak, a pal lei ciknak lawng an na pek i a pal lei kha an na thianter lai i aw a thiang ko tua tiah naa lunghmuih tuk la. Aw kan dam nai hrawng cu kan Khrihfabu ah revival tla kan a nuam a kan tui tuk ani pa phan le nan na nuam ngai lo aw thla kan camnak thawng si rua kan ulhnak thawng si nain tlawmpal le si a hram lei i a thur caah a rak luang ṭhan la le thianh ṭhan a hau lai. Member tanglei a simi nih zeitik hmanh ah a thurmi tikhor a hram lei i tlaitu lu pastor nan si hlan lo paoh le leader Khrihfa upa chungah a hram a thian hlan lo pung chung paoh cu member le zeitluk Pathian thlarau nan khah zongah kha tukhur kha nan thiat kho lai lo. Nan tha lam ba, nan chawva lam a dih, nan pum lam a si ai hrem. Cun a hram lei a simi pastor le, le hruaitu Khrihfabu hruaitu hna nih thlarau in an khah i Pathian bia in in nawl an ngeih i an thianhlim i Bawipa aw an theih i an tikhur a hrampi cite Elisa bantuk an peih i a hram lei an thianh ahcun Member tanglei nih tampi na chim hau lai lo, nan chim. Na re the zong hau lai lo. Cunglei pastor le hruaitu nih an thianh ahcun a luangmi ti kha a thiang lai i a ngen a dam lai i member nih a luangmi ti thlakhat hnu thlakhat nan ei, zarhkhat hnu zarhkhat nan ei, kum fatin nan ei ahcun thlarau ram ah nan ṭhang cuahmah ko lai. Thei nan par lai, nan ngandam lai, nau tampi nan hring ko lai. Zultu tampi nan ser khawh hna lai. Zeicah nan dinmi ti a thiang, nan dawpmi ti a thiang. Thlarau taksa thinlung ah damnak a si. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Zeitluk in a tanglei nan um nain nan thiat lengmang kum kua kum hra nan thiat nain nan thiat kho lo. Zeicah a hram in nan thianh khawh lo caah a si. Zeicahtiah a hram nan thianh khawh lo, a hram thianhnak nawl nan ngei lo, thlennak nawl nan ngei lo, hruainak nawl nan ngei lo. Nan kut ah um lo. Bawipa nan kut ah a chia lo. Cucaah cun biatak nan theih nain minung tampi cu nan ralchia, nan zum ngam lo. Bawipa he kal taktak nan duh lo. Kha zawn ah zei si a thurhnawmnak ah va um ve, din ve, ei ve, zai. Satan riantuannak ra do, retheih in chungkhar kum fatin retheih. E, ta ai hram. Sualnak hi tliktak caan um cu. Sualnak hi doh caan a um i sualnak hi tliktak caan a um cu. Nangmah nih na tei khawh lomi, na kut ah um lomi cu na tliktak lai. Runs. Lot zong zei si, a khua a umnak Sodom le Gomorrah ah Bawipa nih tliktak a fial, luat a fial. Sodom le Gomorrah ah um ve hmanh na thi ve ko lai. Khrihfabu ah um ve hmanh na thlarau thi ve ko lai. Na ṭhang lai lo. Tliktak dingmi, chuahtak dingmi, hrial dingmi tampi um. Cu lawng si loin kanmah nih doh ve dingmi, tuah ve dingmi, tei ve dingmi tampi um. Atu cu mi tampi nih nan kut ah um lomi kha nan doh cu. Nan kut ah um lomi kha nan fight cu. Nan tuah khawh lomi pi kha nan doh cu. Nan ai, nan kep, nan ṭhang, rawl nan thlan nan cam he nan ti. Nan kut ah Bawipa nih a chiah lomi cu a tim hlah u. Nan ba. Keimah zong Khrihfabu ah kum tampi ummi ka si ka theih tuk cang Bawipa nih a ka cawnpiak. Nanmah bantuk in thlen ka duh tuk ve. Nanmah bantuk Khrihfabu remh ka duh tuk ve. Ka remh kho lo. Ka tuah kho naisai lo. Zeicah ka kut ah tuahnak um lo. Ka kut ah thlennak Bawipa nih a pe lo. Atu ahcun Bawipa nih ka kut ah a chiah cang. Hallelujah. Ka kut ah a chiah cang i remhnak ka ngei cang. Thlen khawhnak ka ngei cang. Bawipa duh ning in tuahnak ka kut ah a chiah cang i ṭuan khawhnak ka ngei cang. A hlan ahcun Bawipa nih ka kut ah a chiah lo caah ka tuah kho lo. Kan au, kan khuang, kan theih, kan doh. A hnu ah a ra ṭhan. Cucaah cun end time ahcun kanmah le Jesuh rat ding caah kanmah le zumhnak cio ah rian a ṭuan dingmi kan si. Na pastor te zoh hna, ṭha te kan chim. Na pastor te zoh hna, nan zumhnak ai khah lo ahcun an sin ah um hlah, na ca ṭha lo. Jesuh a thim deuh. Na khua a tun umnak kha na khua tam hmanh hna seh, na unau tam hmanh hna seh, kha na umnak ah thlarau na khah lo i nan zumhnak ai khah lo ahcun maka khan um ti hlah. Ka dang ah kal. Jesuh a thim deuh. Thlarau in kha a thim deuh. Na unau cu taksa lei caah tampi na bawmh khawhmi hna an um lai. Na khua, na unau thlarau ram ahcun a bawmh khawh a ṭha lo. Kan umnak kan zumhnak ai khat lomi, kan rian ṭuan ning ai khah lomi ah ṭuanṭi khawh a si lo, ṭhen ṭhencho khawh a si lo, theiparṭi khawh a si lo. Kan parnak dang te um. Pangpar phunkip zong khi khuasik ah a parmi um cu, ṭhal ah a parmi um cu, thesarawn ah a parmi an um. Tesi ruah ful caan ah a parmi an um. An lo cio lo. Cun nangmah kha Bawipa nih zei bantuk in dah an auh? A cheukhat cu nan pastor te nih Atu bantukin Thiang Thlarau rianṭuannak an pom lo cu mu. Pastor tampi nih Bawipa aw chawnh an pom ti lo. Nang nih le Bawipa aw na theih zungzal. Nang nih le Bawipa nih an chawnh zungzal. Nang nih le na thlarau an alh tuk zungzal. Na umnak hmun kha na pastor te nih kha bantuk a hrampi thlarau rianṭuan an pom lo ahcun zeitik na na ṭhang kho lo. Na re thei tuk lai. Na chuak kho lai lo. Cucun minung tampi kan umnak zawn ah a um lomi kan tampi cu. Kan tuah lonak hmun ah a tuahmi kan tampi cu. Bawipa tu kha cunglei in amah tu kha rian kan fial. Bawipa tu kha kan sawm. Kan luat maw luat hlah. Kum zet na um cang, kum hra, kum 20, 30 pei. Khrihfabu ah rian na ṭuan, thla na cam, rawl na ulh le atu hi na si cu, na thlarau hi dirhmun na phak cu. Cucu na ruat bal maw? Na dinmi ti a thiang maw? Na dawpmi thiang maw? Kha zawn ah um dingmi na si maw? Minung tampi cu Khrihfabu chuah hna kha sual ah kan ruah cu. A ṭhial hna kha sual ah kan ruah cu. Khrihfabu thlarau religious spirit nih an kan tlaih dih. Laimi cu religious spirit nih an kan tlaih dih le thlarau ram ah a ṭhang kho lo. Biaknak thlarau nih an tlaih paoh ahcun zeitik hmanh ah thlarau ram na dawi kho lai lo. Thlarau thil na kal ngam lai lo. Hlawt na ṭih lai. Kaltak na ṭih lai. Chuah na ṭih lai. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Cuahcun member Jesuh Khrih a rat cang caah hmailei ah cun a biapi tuk. Zei bantuk pastor hi dah zei bantuk pastor hi dah zei bantuk minung dah a si? Zeitindah a chungkhar a hruai? Zeitindah a nun? Zeitindah hi pastor hi a zumhnak a si? Holh theih lo te hna, Thiang Thlarau te hna a pom maw? Asilo a pom lo maw? Oh, hi cu kan zumhnak ai den caah amah sinah kum ding a si lo. Ku unau an tam zongah, ka khua an tam zongah, amah zong ai theimi kan si zongah, amah sinah cun kum ding si lo. Bawipa nih an chawnh, Bawipa nih an hruai thlarau na co ahcun kha bantuk ummi ah na um ding cu si. Thlarau lei i kan ṭhannak, kan umnak, a hram kan sihnak kha ai dang cio. Amen. Bawipa nih fiannak pe hna seh. Cucaah cun Khrihfabu a dam khawh lonak tampi cu biaknak thlarau nih an kan tlaih caah a si. End time kan phan cang. Jesuh a ra cuahmah cang. Cawnpiaktu he evangelist he hruaitu he Pathian fale hna nih thei kan parnak ding caah a timhtuah caan a si. Amen. Zeicah Jesuh a rat tikah siangpahrang Jesuh a rat siangpahrang Jesuh a rat tikah a zoh ding cu ahodah thei a par ti si lai cu. Nu upa man a ṭuan, Khrihfa upa man a ṭuan a zoh lai lo. Pastor man a ṭuan, evangelist man a ṭuan a zoh lai lo. Sunday school teacher man a ṭuan a zoh lai lo. Zei zei kum le zat dah nu upa na ṭuan cang a zoh lai lo. Khrihfa upa na ṭuan cang a zoh lai lo. Na experience a zoh lai lo. Chawva na pekmi, nai pumpekmi activity ah Khrihfabu ah na falmi, laksawng ah na pekmi, kum dih fatin na comi a rel lai lo. Min ṭhatnak an na pek nangmah lo cu na si kho lo ee, nangmah hi kan na bochan tuk ee tiah kha bantuk zong a zoh lai lo. Jesuh rat tikah cun hi dum ah thei a par maw par lo. Hi ka fanu hi hi kum zeizat tiang ka rian a ṭuan nain a thei par maw par lo timi a zoh lai. Na pa lo ahcun an hau ko lai. Ya Bawipa na ti zongah nangmah cu chim hlah kan chim. Nangmah Khrihfabu rian a ṭuanmi cu chim hlah. Pastor zong chim hlah, evangelist zong chim hlah, Sunday school teacher zong chim hlah. Ti atu nangmah le dirhmun hmet chim hlah. Ka far tuk ka ṭha tuk na timi hmanh hi chim hlah. Nangmah nakin Mathai 21 Mathai ngan pasarih chungah an kan cawnpiakmi cu zei dah si? Khuaruahharnak tampi an tuah lai ti cu. Jesuh min in khuaruahharnak a tuahmi hna hmanh khi kan thei hna lai lo a ti lah cu. Nang nang zei khuaruahnak tuah ṭung lo? Ha? Ya Khrihfabu an ummi cu nai phawrhlawtpi ngam, nai chuahpi ngam. Khuaruahharnak a tuahmi hna hmanh khi thei an par lo ahcun kan thei hna lai lo. Bawipa duhnak an tuah lo ahcun kan hngal hna lai lo. Nang na lufahnak hmanh dam te khawh ṭung lo. Na fale an zawt hmanh ah Jesuh min na hman khawh ṭung lo. Na chungkhar program hmanh nai phisin khawh ṭung lo. Zeidah Khrihfabu na, na sining, na tuahmi ah Jesuh hmai ah nai chuahpi ding um maw? Um hlah. Amen. Cuahcun nangmah cu chim hlah. Cawnpiaktu mi tampi nih an zulhmi hna hmanh, khuaruahharnak tampi a tuahmi hna hmanh khi thei an pa lo ahcun, Bawipa duhnak in an nun lo ahcun kan thei hna lai lo. Lawlessness, ṭhatlonak a tuahtu hna ka ti hna lai ti cu. Atu cu kan hmaika um cang lai. Amen. Cun nangmah nih hin kha na rian ṭuanmi na position kha Jesuh hmai chuahpi awk tlak lai lo. Cucaah atu a check. Thei na par maw? Pastor a simi nih thei kan par maw? Evangelist a simi nih thei kan par maw? Hruaitu a simi nih thei kan par maw? Member a simi nih Bawipa Bawipa timi rawl thlacammi nih a lammi nih a tui cukcakmi nih ai hlok a parmi hna nih thei kan par maw? Thei a par lomi paoh cu Jesuh nih an hau dih hna lai. Keimah bia si lo, Bawipa bia si. Ralrin kan pek hna. Amen. Kan chim cang. Ralrin peknak nawl Bawipa nih a ka pek. Chimhhrinnak nawl Bawipa nih a ka pek. Pathian fa a simi paoh cu Pathian fa a si lomi cu nawl a ka pe lo ka chim ngam hna lo chimhnak nawl ka ngei lo Cucaah Pathian fa a si lomi cu nawlbia Pathian Bible an ngei lo annih cu khamhnak lawng chimh ding an kan fial Amen nang cu khamhnak ka co na ti Jesuh ka Bawipa a si tiah na hmurka bak nih na phuan Tipil bak mi hmaika na ing. Pathian min hmun thla na cam. Jesuh min hmun rian na tuan. Jesuh thil, Pathian thil hmang in na chungkhar na nunnak ah Khrihfa kan si tiah nan langhter. Pathian fa kan si tiah nan, nan ti. Cucaah cun Pathian fa na si ahcun Pathian min a rami ka si, Jesuh thimmi ka si. En ṭha ma rian ṭuan ding Bawipa na fialmi ka si. Cucaah cun siknak nawl kan ngei hna. Amen. Ralrin peknak nawl kan ngei hna. Chimhhrinnak nawl kan ngei hna. Caknak nawl kan ngei hna. Amen. Cucaah cun tuzan ka chimmi ṭha tein ngei u. Hrokhrawl in nung ti hlah usih. Laimi, Laimi Pathian fale hna a hrokhrawl mi lawngte. Laimi Pathian fale hna lih a chimmi lawngte. A thurhnawmmi lawngte. Ziknawkmi lawngte dinfel lonak in a lam i a ṭul i Bawipa a ti i an nunnak theipar lomi lawngte hnuk din hi Bawipa nih an kan duhpiak hmasa lo cu. Baibal ca rel u ṭha tein hnuk a dingmi cu Bawipa nih a duh lo. A sik hna cu thlarau ah khat u. Amen. Thlarau ah puitling si u ti kha kan duhpiak. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun bia an phan sawh ti hlah. Na nunnak a chek. Na umnak kha a thiangmi si maw? Zeidah na tuah awk si? Noah khi zoh chun. Amen. Noah khi zoh. En ṭha ma Noah bantuk salai zoh. Lot nunnak zoh. Job nunnak zoh. Joshua bantukin thlarau ral a ra cuahmah lai, a fak cuahmah lai. Ral a tu khomi si. Joseph bantukin mangṭam sahrang nih rawl vialte a control dih cang lai. Cu tikah zeitindah kan ei lai timi Joseph bantukin atu tein na ei na dinnak ding caah taksa lei in chawva kawl, rian, ṭuan, a khon. Cu bantuk hna lawng cu Jesuh a tong kho dingmi an si lai. Jesuh ton nan duh maw? Tin kan duh nan ti dih lai. Kum thongkhat pennak luh nan duh maw? Tin kan duh nan ti dih lai. Nain ra u, ṭuan u sih. An ti hna ding lo, nan duh lai lo, nan ngamh lai lo. Tuah taktak, a tuah taktak ngammi Laimi zumtu nan tlawm tuk. A tuah taktak ngammi, zum ngam takmi Pathian fa nan tlawm tuk. Zohhmanh u, keimah cu Bawipa bia a rami paoh hi ka nunnak nih a tlinh lo zongah, ka sining a tlinh lo zongah Noah bantukin ai thawhmi ka si. Amen. Bawipa nih ka duh lonak Indiana zongah ka duh lonak um ka duh lonak Indiana zongah Bawipa nih rian a ka fel eh ka ti ka ra ko. In times zong ka rian na tuan lai, ka Khrihfabu thar na delh lai. Job Lot bantukin lawng thlarau ram ah rawng nan sal lai. Lot bantukin city nan chuahtak lai. Cun zei si Job bantukin ka caah zumh awk tlak nan si lai. Joshua a ralkap bantukin thlarau ral nan do lai. Cun Joseph bantukin nan ei dingmi nan umnak rawl nan khong lai. Cucu Bawipa nih rian a ka fial le eh ka ti le ka rak ra ko. Khrihfabu ah pastor kan ṭuanmi kan kaltak kan rak ra ko. Mi zeihmanh minung ka bochan hna lo. Amen. Mi nih an ka soisel lai, a piang sual an ka ti lai ti ka theih tuk. Bawipa nih a ka chimh cia dih. Noah zong kha tlang cungah lawng ser ti. Kum za le kum 20 a ser. Tlang cungah lawng ser a ti. Minung nih mahrut pa, ma piang sual. Zeitindah Pathian nih cun vawlei cu ti ṭawl lai? Aho nih dah tlang cungah cun lawng cu a ser ber? Mah tia tia lawng cu a si kho lomi an zum kho lo. Asinain Noah nih Pathian bia a theih i a zumh i a tuah i a chungkhar luatnak a hmuh ko. Amen. Minung tampi cu Bawipa nan ti nain Bawipa aw theih kan duh tuk nan ti nain Bawipa aw nan theih tak tikah nan tuah ngam lo. Zeicahdah Pathian nih mi tampi an chawnh hna lo? Nan tuah lai lo cu. Zeicahdah mi tampi Pathian aw theih kan duh nan ti nain nan theih khawh lo. Nan theih hmanh ah nan tuah ngam lai lo cu. Nan zul ngam lai lo cu. Mi tampi cu Pathian nih ka chawn seh. Bawipa ka theihter ko e nan ti. Thla nan cam. Bawipa nih an chawnh nan taktak tikah action nan la kho ti lo. Nan dirhmun nan zoh, nan sining nan zoh, nan chawva nan zoh, minung nan zoh hna, nan hawikom nan zoh, zeitindah kan kal khawh lai, zeitindah kan nun lai. Bawipa awl a ra fawn. Bawipa, Bawipa nan ti nain Pathian a zum ngam taktak lomi lawngte nan si. Laimi cu kan chimh hna. Theipal lomi lawngte. Thlarau ram ah hin thukpi a hmu kho lomi nan tam tuk. Biaknak chungah dakaw nan um tuk cang caah nan ṭhen lo cu. Biaknak nih an nenh hna caah dakaw nan hmuh khawh lo cu. Bia an va phak i vai pumpek i a rian va ṭuan i dinfel va fel activity a va fel va chuah lang kha dakaw nan thiam cu. Cucaah cun Jesuh a ra deng cang Pathian fale hna. A tak in nun caan a si. James nih ka cawnpiak bantuk in na theihmi hi thalawng IB i a mui ai philhmi bantuk a si hlah. Kha bantuk kha a fim lomi hna an si ti cu. A fimmi cu thlalong an i bih i zeidah ka lawh ti an theih i zeidah si an mui kha an remh, an i sersiam. Pathian bia nai bih i zeidah ka si ti nai theih ahcun a remh, a sersiam. Thawngṭha chim awk thazaang ka la ti i tuah lo. Atu zarh zong biak nan phan lai i thawngṭha nan ngai lai i ah tu zarh thawngṭha thazaang ka la bak a thiam bak nan ti lai a dih la. Nan hmang duh lai lo. Nan zumhnak zong nih a phan lai lo. Bawipa aw si zong si le zong nan thei lai lo. Kha bantuk Khrihfabu paoh cu a thi cuahmah lai. Theipar lo paoh cu hau cuahmah an si lai. Hau nan duh maw? Na chungkhar hau na duh maw? Na Khrihfabu hi Jesuh nih hau seh ti na duh maw? Na duh lo ahcun remh. Theipar mi si zuam. Hallelujah. Hallelujah. A men men in si nung ti hlah. Amen. A sawsawh in nung ti hlah. Kan caan a nai tuk cang. Bawipa nih en ṭham ah rian na ṭuan lai. Miphun caah kan thim. Miphun aiawh in bia ka bia na chim lai. Miphun aiawh in ka rian na ṭuan lai. Ka biatak na au lai. En ṭham ah ka rian ka ṭuan taktak. Keimah hna hi a mak tukmi cu ka nu nih hin Pathian rian ṭuan dingin khi ngakchia te na kaw Bawipa sinah a ka ap cang cu ka theih ka philh kho lo. Zing fatin ka nu hi biaknak ka thlah cang ka philh kho lo. Ka thih khi Jesuh ka ton hlan lo ka philh lai lo. A thlacamnak ka theih peng. Pathian rian ṭuan ding ah hin ka ngakchia tein tinhmi, Bawipa kawhmi, ka nu nih thlacam piakmi ka si nain tanghra kawn zongah Bawipa nih a palen si lo caah Bible siangkai ka rak duh nain ka rak kai kho lo cu. Bawipa nih a caan sa lo ti cu. Tanghra ka rak awn ah Bible siangkai ning lo tu cu khi biaknak minung bantukin ka PhD pi he khi veipi ah ram le miphun raltuknak ah kai thawh ve den cang hna. US ka rak phan. Ka phanh zongah Bible siang kai kai thawh. Bible siang nih an ka reject. 2011 ah hin US ka phak ka hin Bible siang kai thawh ka rak thawh cang cu. Bawipa nih na caan suri lo. Nang cu end times end times ah kan thimmi si tiah Bawipa bia rak um cu. Amen. 2011 ah Bible siang kai ka rak thawh. Siang nih an ka reject. Siangkai khawhnak ka tlinh lo. Bawipa caan a phan cang i ka upat hnu kum 30 le kum hnih ka si hnu 2019 ah Bawipa nih a ka kawh ṭhan i Bible siang ka kai kho. Bawipa nih 2025 ah Trump president a ṭuan kum ah pastor na ṭuan lai i caan sau na ṭuan lai lo. Pastor sinak, pastor dirhmun na dir khawhnak ding caah 2025 ah Khrihfabu nih na theih bal lomi hna nih an auh lai. Bawipa bia ra. An kauh taktak. 2025 hnu ah pastor ka ṭuan. Atu 26 ah Bawipa nih kal cang. Pastor dirhmun na dir cang. Pastor sinak ka rian ṭuan khawhnak nawl na ngei cang. Ka Khrihfabu thar end time caah a thiangmi ngaknu fim panga bantuk in ka rat tikah ai thiat dingmi, a ka tong dingmi, a thianghlimmi lungpi cungah na dat lai tiah Pathian bia rai atu en ṭham ah Jesuh rat lai lawngah 26 ah Pathian rian ṭuan khawhnak lam tu ko Bawipa nih on cu. Khi 20 Kawlram in 2000 tanghra ka rak on hi 2003 a rak si cu. 2004 ah khan Bible siang kai ka rak tim cang cu. 2004 ah aw Bawipa nih atu 26 lawng ah hin ko Pathian rian ṭuannak a kawn cu. En ṭha ah rian ṭuan ding ka si, mu ko Pathian mu ko ka si. Pathian caah a takmi a ra lai cang lai tiah timhtuahnak ding caah Pathian fale hna a hlauhnak dingah ai hngelhmi hlauh dingah Bawipa thlahmi ka si ti hi Bawipa nih a ka chawnh bantuk a tling taktak cu. Amen. Cucaah cun mizei ka ṭih hna lo. Ka nunnak ka zoh tikah ka nunnak ka tuak tikah Bawipa hruainak, Bawipa thimnak, Bawipa lawng te ka hmuh. Keimah te ka kal kho lo. Keimah te ka nung kho lo. Keimah te thil ka tuah kho lo. Kan chimh na atu zong ah si ko Indiana kan phan i Bawipa nih mi innchungkhar ah lam a ka ti lo cu ka lam kho lo. Amen. Bawipa nih tuah a duhmi um. Thawngṭha chim paoh hi Pathian in ṭuan si lo cu. Mi inn ah va kal i thlacam paoh khi Pathian in ṭuan si lo cu. Pathian rian cu amah duhnak in ṭuan si cu. Amen. Kanmah duh nih mi nih an duh ai pat, thlacam a ṭha ai pat, thawngṭha chim a ṭha ai pat tiah duh paoh in chawhvah, duh paoh in aukhuan, duh paoh in chimrel. Thlarau rian cu thlarau nih hruaimi kan si hau. Amen. Taksa rian cu kan innchungkhar rian cu kan duhmi sabaw kan chuan ve ko lai. Kan duhmi ihphah zong kan na dirh ve ko lai. Kan duhmi ti zong kan ding ve ko lai. Kan innchungkhar rian cu kan duh ah zing ah zan ah ti bantuk kan duh caan kan ve ko lai. Kan chungkhar rian cu kan rian cu kan duh ning kan ṭuan Pathian he aa pehtlaimi cu Pathian rian cu amah hruainak in ṭuan a si. Amen. Amah caan ah ṭuan a si. Cucaah cun nan ka zoh tikah nan ka hmuh tikah en ṭham ah mu ko a tim cang u Jesuh a ra cang lai timi Laimi phun caah Bawipa thlahmi ka si ti hi nan zumhnak dingah a nawl nan ngeih khawhnak ding caah ka kong hi kai chim lengmang. Kai phorhlawtnak bia a si lo. Paul nih a kong ai chim lengmang nak cu a miphun hna nih Pathian nih a thlahmi a tonmi a si kha a bia a chimmi an zumh khawhnak ding caah Galati chungah lamkaltu chungah a kong ai chim lengmang. Keimah cu ka kong kai chim tawnnak cu a takmi Bawipa rian fialmi kan sinak kha nan zumh nan ngeih khawhnak ding caah ka tet ta lengmang mi cu si. Amen. Bawipa nan sunparnak co seh. Cu bantuk in tuzan ah kan chimmi pastor kan si ah evangelist kan si ah hruaitu kan si ah Pathian fal en ṭha ah hin a tak in rian a ṭuan dingmi kan si. Hallelujah. Dinnak in rian a ṭuan dingmi kan si. Thianghlim tein ai a um dingmi kan si. Amen. Minung duhnak in a chim ding kan si lo. Minung duhnak a lam dingmi kan si lo. Amen. Pathian hruainak a nung dingmi kan si. Mi zeihmanh nih bia an kan ceih dah lo. Kan pa le zong biaceih khotu an si lo. Kan u le zong biaceih khotu an si lo. An, an, an kan hringtu kan nu le kan pa le la zong nawl a ngeimi an si lo. Pathian rian ahcun Jesuh lawnglawng a bawi. Amen. Jesuh lawnglawng kan bawi si ko seh. Jesuh lawnglawng a kan nih kan zulhmi si ko seh. Na nunnak ah a zoh law Jesuh cawnpiaknak a si lo paoh cu hlawt dih cang. Hallelujah. Bible cawnpiaknak a si lomi na nunnak ah a ummi paoh cu thlau dih cang, a ṭhet dih cang. Amen. Hallelujah. Bawipa ta lawnglawng na nunnak ah chia. Bawipa bia lawnglawng na nunnak ah ruat. An cawnpiakmi lawng kan i fatin tuah zuam. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Tuzan kan chim khawhmi mah vial si law keimah ka chim keimah rian cu chim a si. Phuan kha a si. Bawipa fialmi theihter kha a si. Tuzan a ngaimi si hna seh, a ngai lai dingmi zong si hna seh, nan rian cu thlacam a si. Amen. Thlacam in Pathian bawmh hal in Thiang Thlarau bawmtu hal in nan zumh i nan nunpi khawhnak ding caah nanmah kut cungah um ve cang. Amen. Keimah cu Ezekiel bantukin miphun caah kawhmi ka si ka rian ai lim. Nan tuah lo tikah ka cungah Bawipa nih sual a ka phaw ti lai lo. Lai miphun ah kawhmi ka si caah Lai miphun kong ka chim tikah keimah cu ka cungah Lai miphun sualnak um ti lai lo. Hallelujah kan chimh cang hna, kan theihter cang hna. Raltuk a ṭhat lonak tampi ka chim cang kum nga chung. Khrihfabu a dam lonak kong tampi ka chim. Pastor evangelist kong, hruaitu kong, nun Bawipa duh lo tampi ka chim cang. Amen. Hallelujah. Dawtnak lawng kan chim hna lo hi. Ngaihchiatnak lawng kan chim hna lo. Pathian sining a zate a chimmi ka si. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nangmah zong thlacam a tuah khomi, ai nunpi khomi si kha zu. Amen. Bawipa nih sunparnak co seh. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Awkwa thla chungah Thiang Thlarau nan nunnak rian ṭuan chin ko seh. Tuzaan ka chimmi zong nan mang ah siseh, nan nunnak ah siseh, a bia in siseh, Bawipa nih in chawn hna seh, in theihter ko hna seh. Thei a tlaimi zumtu si ko u. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Amen. Thei a tlaimi zumtu si ko u. Thei a tlaimi zumtu si ko u. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Amen. Nan innchungkhar ah Pathian pennak tlung seh. Nan innchungkhar ah Pathian duhnak tlung chin ko seh. Nan innchungkhar hi thei a tlaimi, Bawipa kilvenmi, Bawipa a sawmmi, a takmi chungkhar nan sinak ding caah Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Hallelujah. Bawipa nih a ra laimi end time ah an kilveng hna seh law Jesuh Khrih pennak ah in luhpi ko hna seh. Amen. Kum thongkhat pennak Jesuh a tong khomi, na auh lengmangmi, a rian na ṭuanpiakmi, na sawm lengmangmi, chawva in na pehtlaih lengmangmi, na Bawipa Jesuh Khrih hi a kut bak na tlaih khawh ve i na kuh khawh ve i amah na hmuhnak ding caah Thiang Thlarau nih an kilveng ko seh. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Hallelujah. Nan innchungkhar luatnak um ko seh. Noah le chungkhar bantukin Amen. Lawng chungah Khrih chungah a himmi si ko u. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Amen. A ral ṭhami ṭihnak a ngei lomi Amen. Mi hmurka, mi thangchiatnak, mi soiselnak a ṭih lomi, hlawt a ṭih lomi, Khrih caah inntuar a ṭih lomi, Amen. Jesuh Khrih a dawmi, zumh awk a tlakmi Pathian fale si ko u. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Hallelujah. Bawipa nih nan kut thluachuah seh, nan business thluachuah seh, nan company thluachuah seh law a ra lai dingmi Joseph bantukin rawl a khong khomi, Joseph bantukin himnak a kawl khomi, sahrang rianṭuannak ah chawva in a chambau lomi nan company, nan business Bawipa nih thluachuah ko seh. Amen. Bawipa sinah nan chawva zumh awk nan tlak bantukin thlaithar in siseh, chira chik in siseh, thawhlawm siseh, a lamkip in Pathian rianṭuannak caah nan pekmi vialte Bawipa nih a lasari in thluachuah an pe ko hna seh. Amen. Bawipa nih nan innchungkhar hnak tanh ko seh. Nan fale sianginn kainak ah kilveng ko seh. Nan fale thla nan campiakmi, nan fale cungah Pathian thlaici nan tuhmi kheuhter ko seh. Hallelujah. Satan mi ṭhalo pa nih fial ko hlah seh. Jesuh nih san ka chiat hna. Nan fale vialte Jesuh nih san ka chiat hna. Jesuh nih san ka ṭawl hna. Hallelujah. Sianginn an kainak, bus an i citnak, an um an kalnak ah ṭihnungmi thil tampi lakah meithal kahnak ti bantuk, accident ti bantuk lakah Pathian nih nan fale kilveng ko seh. Satan mi ṭhalo pa rianṭuannak, an thluak rawhnak, sianginn ah an hmuhmi a ṭha lomi Satan nih a pialpimi hna zumhnak dang cawnpiaknak vialte cungin Bawipa nih kilveng ko hna seh. Vanmi nih cawng ko hna seh. Jesuh min thluachuahnak a pek hna. Hallelujah. Bawipa nih na thlacamnak in let ko seh. Bawipa nih na rawlulhnak in let ko seh. Bawipa na dawt dawtnak a bia na relmi ah Thiang Thlarau nih an cawnpiak ko seh. A ra laimi caan ah zumh awk tlakmi Pathian fa si ko seh. A ra lai caan ah zumh awk tlakmi a ral ṭhami Amen. A thiangmi hmun ah a um khomi, sualnak a hlaw khomi, a tei khomi, Amen. Minung a ṭih lomi, hallelujah. Biaknak thlarau nih a tlaih lomi Pathian fa si ko. Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Tuzan nan ihnak ah Bawipa nih bia ruah ko hna seh. Thaizing rian nan ṭuannak ah Bawipa nih in kilveng ko hna seh. Bawipa nih a rem ti si ahcun Bawipa nih an kan chimtermi kan van chim ṭhan te lai. Cu lawng zong si loin nithum zan ah ninga zan ah Zoom in Bible service, Bible cawnnak kan tuah tawn. Thlarau ral dohnak kan tuah tawn. Thlarau lei ah ṭhan na duh ahcun, thlarau ram ah mei khah na duh ahcun, na innchungkhar, na nunnak, na pumpak chungah rian a ṭuanmi thlarau sinah doh na duh i a ra laimi sahrang number ah him na duh, Jesuh ton na duh ahcun ni thum zan, ninga zan, zarhpi zan Zoom ah Bible teaching kan ngei, thlacamnak kan ngei, Satan ral dohnak kan ngei. A tel khawh a si. CKE ministry ah a tel na duh ahcun a tel khawh a si. Vawleicung ummi vialte hna zong a tel khawh a si. A lamkip in a tel khawh a si. Full zong in a tel khawh a si. Partner zong in a tel khawh a si. Nanmah le nan umnak cio zong in a tel khawh a si. Kan i tinhmi cu kan i tinhmi cu ngaknu fim panga bantukin Jesuh a rat lainak dingah zei si i thianh kha a si. Sahrang number in luat kha a si. Jesuh Khrih kum thongkhat pennak chungah kan luh khawhnak ding caah timhtuah kha si. Amen. Kannih cu the body of Christ kan si. Ecclesia kan si. Hallelujah. Miphun thleidan a um lo. Hakha, Falam, Laholh theimi paoh matu nan si zongah Hakholh an nan theih paoh ahcun etel khawh a si timi kha tuzaan zongah sawm kan duhmi hna cu si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan zatein mangtha hna u.